Margo. Ja ma jätkan kahes mõttes sealt, kus eelmised kõnelejad poolel jäid. Kõigepealt ma kordan üle selle klikkeri jutu, et olge head, istuge kuskile sellisesse kohta, kus teil klikker on olemas käepärast, sest väga mitmel korral selle järgne varutelu käigus ma pöördun teie poole küsimusega ja palun teil siis anda enda eelistustest või arvamustest märku just selle klikkeri kaudu, nii et võtke üks koht, kus see on olemas siin ees, ma näen, on veel mõned tühjad toolid klikkeritega, nii et kellel ei ole, tulge palun siia. Siis teise asjana, eks ma jätkan natukene seal, kus Kaupo poolel jäi. Kaupo viimase slaidi viimane punkt ütles, et see on mõneti selline 1984 positiivne negatiivne stsenaarium küsimus, et just seda tüüpi dilemmadest või seda tüüpi küsimustest me siin kohe järgne varutelu käigus ka räägime, et ühelt poolt, eks oleme elame e-ühiskonnas, mis on selgelt maailma üks juhtivaid e-ühiskondasid. Võib olla maailma kõige kaugemal arenenud e-ühiskond, kui vaadata riike. Teiselt poolt viimased uuringud näitavad, et 30% Eesti elanikest on ilma funktsionaalse arvuti ja interneti kasutamisoskuseta. See tähendab, et nad tõenäoliselt oskavad arvuti sisse lülitada ja võib-olla interneti lehitse ja tööle panna, aga nad ei oska midagi tegelikusele arvutiga peale hakata oma elu jaoks. Ühelt poolt, kui te nägite, siin valimisperioodil Sirp tegi oma vari riigikogu. Üks nendest ideedest, mis sinna välja pakuti, oli Sten Tamkivi välja pakutud idee kirjutada Eesti seadused ümber koodi. Või no vähemalt suur osa nendest seadustest, mis seda võimaldab, et teed automaatse päringu, raamatupidamistarkvara teeb automaatse päringu maksuameti koodi kirjutatud maksuseadustele ja saab tagasi kõik õiged maksuprotsendid ja kaob ära vahepealt suur hulk maksujuristide ja raamatupidajate tööd. Teiselt poolt selleks, et kõike seda e-ühiskonda tarbida, selleks me vahetame iga paari aasta tagant oma nutiseadmed välja ja kuskil Hiinas ja Bangladeshis kõrguvad e-prügimäed, mis järjest kasvavad, mis on selle asja nagu varjukülg või teine külg sellest mündisteks. Sellised dilemmad on meil e-ühiskonnaga seoses üleval ja nendest me räägime, et ühelt poolt eks tahaks, et oleks hea ja mugav ja saaks kogu aeg edasi areneda. Teiselt poolt vaatame, et inimene, et maa, et sotsiaalne kangas, mis meid kokku seob, et see ei rebeneks selle edasiliikumise käigus. Ma kutsun siia teile neli panelisti, kes on osades nendes küsimustes, millest me täna räägime, see ongi nende ekspertsuse valdkond ja teistes küsimustes on nad teile intelligentseteks vestluspartneriteks. Nii et ma palun Liia, Kristjani, Viljari ja Erki siia ja senikaua, kui nad siia tulevad, senikaua ütlen, et meie panelistideks täna 1, 2, 3, jah, 4 on seal, nii, on siis kõigepealt Liia Hänni, kelle nimi ja isik ilmselt Eestis väga palju tutvustamist ei vaja. Aga täna siin panelistina, istuge, tundke ennast mõnuselt. Täna siin panelistina on ta sellepärast, et ta on pikka aega tegelenud e-demokraatiaga ja on siis e-riigi akadeemia vanem ekspert. Nii et e-demokraatia on see valdkond, kus Liia on täna siin niimoodi ekspertina kõige rohkem kaasa räägib. Siis meil on siin Kristjan Port, kes on Tallinna Ülikooli terviseteaduste ja spordiinstituudi direktor. Siis meil on siin andmekaitseinspektsiooni peadirektor Viljar Peep. Ja siis meil on Erki Saluveer, kes on mobiilpositsioneerimisfirma Positium tehnikadirektor ja juhatuse liige. Nii et tere tulemast kõigile. Me räägime siin täna mõnedest küsimustest, mis on seotud Eestiga ja mõnedest, mis lähevad kaugele Eesti piiridest välja ja on seotud lihtsalt e-ühiskonna kui sellisega. Kõigest ei jõua rääkida ja päris ekstreemsustesse ei kaldu. Veel 5 aastat tagasi oli maailmas üks riik, kus internet oli keelatud. Oli Myanmar. Ja siis 3 aastat tagasi ma sattusin Myanmarri ja päris huvitav oli nagu Eestis tulles sattuda riiki, kus veel mõni aasta enne seda oli internet keelatud. Aga täna on see pigem nagu ajalooline kurioosum ja sellest, et nüüd viskaks kõik oma nutiseadmed minema ja keelaks interneti ära, et sellest täna juttu ei tule.
Aga teiselt poolt ilmselt ei ole nagu see ka väga reaalne stsenaarium, et kohe jätame nagu füüsilise keha maha ja kolime sellesse virtuaalsesse reaalsusse elama, et paljudel inimestel ikkagi meeldib teha neid asju, mida selle kehaga saab teha. Ja viimane minu sissejuhatav kommentaar on siis see, et ma arvan, et nendest teemadest täna siin on väga-väga aktuaalne rääkida, sellepärast, et teie me kõik, eks, aga ehitame seda e-ühiskonda, mis Eestis juba on, veel edasi. Ja nii mõneski mõttes maailm, eks ole, vaatab Eestit. Meil on Eestis e-Eesti maine. Me oleme aktiivselt eksportinud mõningaid oma e-ühiskonna lahendusi ja meil on suunda näitav roll ühiskonnana maailmas, selles, et kuhu e-ühiskond liigub. See veel teeb võibolla nagu natukene kaalukamaks, kui muidu olekski selle tänase arutelu siin. Senikaua, kuni me siin räägime, ma mitmel erineval juhul pöördun teie poole ja küsin, et kas teil on asju, mis te tahaksite öelda. See asi ei pea olema küsimus. See võib olla mõte, kommentaar, mida te soovite jagada. Oodake ära mikrofon ja siis saate seda jagada. Lõpus küsimuste vooru ei tule. Nii et kui teil on asju, mida te tahate öelda, arvata, kaasa rääkida, siis olge head, tehke seda nendel hetkedel igas erinevas. Meil on kuus teemat, mida me läbi käime. Igas teemast te saate võimalus öelda kaasa. Kui te ei julge öelda, juhtub inimestega, siis meil on hashtag talveakadeemia, kirjutage Twitterisse. Ma siin arutelu käigust piilun, vaatan, kui sinna tuleb küsimusi või kommentaare, loen ette teie eest. Nii et ei pea oma häälega julgema öelda. Ja teeme ühe väikse sellise tuttavaks saamise digisõbralikkuse testi ka. See ei ole klikkeri vahendusel. Ma palun, et meie panelistid ka osaleksid. Ma küsin teie käest või ütlen sellise kaheksa väidet. Kui see väide teie kohta kehtib, olge head, tõstke käsi niimoodi julgelt kõrgel ülesse. Kui see väide teie kohta ei kehti, istuge rahulikult edasi, ei pea endast märku andma. Et siis saate näha, et kuidas panelistid vastavad, panelistid saavad näha, kuidas teie vastate, saab oma vahel paremini tuttavaks. Esimene väide on selline. Skaalal telefoniga helistamine ja SMS-i kasutamine ühes otsas, suhtlustarkvara kasutamine. Teises otsas eelistad sa kasutada suhtlustarkvara. Kes eelistavad kasutada suhtlustarkvara telefoni ja SMS-i ees, tõstke käed. Pigem kasutad suhtlustarkvara. Okei, aitäh. Järgmine väide. Oman Skype'i ja Facebooki kontot. Kui üks on ka, siis on sellest piisab. Kui üks on, siis piisab. Nii, nüüd jätkuvalt kontode kohta, aga kui järgnevast loetelust veel mõni on olemas. Oman lisaks Twitteri, LinkedIni, Instagrami, Pinteresti kontosid. Aha, aitäh. Neljandaks, kui vähegi võimalik, teen oma ametlikud tehingud ja peetakse siis silmas nii riigiga tehtavaid tehinguid kui eraviisiliselt näiteks lepingu sõlmimisi, teen oma tehingud ID-kaardiga, kui vähegi võimalik. Nii, järgmine küsimus ongi nüüd, et kui vähegi, sama asja, aga kui vähegi võimalik, teen mobiil ID-ga. Aitäh. Kui andmesidet ei ole, on väga paljud tegevused minu jaoks võimatud või tugevalt häiritud. Nii töö kui eraelulised. Kui andmesidet ei ole, on tugevalt häiritud. Okei. Eelviimane. Ma ei lülita oma nutiseadet peaaegu kunagi välja. Aitäh. Ja viimaseks. Ma elan rohkem ajast virtuaalses reaalsuses kui füüsilises reaalsuses. Kõik Second Life'id, World of Warcraft'id, Blue Mars'id, Onverse'id ja muu loeb. Ma olen rohkem virtuaalses reaalsuses kui füüsilises reaalsuses. Okei. Selge. Hüva, aga lähme siis nüüd oma, nüüd on selline väike kraadimine tehtud, lähme oma esimese teemablokki juurde. Esimene teemablokk on e-ühiskond ja inimene. Ja selle all me vaatame kolme teemat. Kõigepealt me räägime inimesest füüsiliselt, füüsilisest olendist, meie füüsilisest kehast. Selle sissejuhatuseks, kas me saaksime palun oma esimese video?
Nii et inimene füüsiliselt, inimese keha ja e-ühiskonna areng. Ma arvan, esimesena võiks püstitada siis küsimuse, et ja ma suunan selle küsimuse esimesena Kristjanile, aga siis muidugi kõigile teistele panelistidele ka. Et kuidas siis on, et kas e-ühiskonna nutiseadmete, e-teenuste, kõige selle tulek, kas see jätab meie füüsilise keha kängu ja me peaksime kõik oma e-lahendustest loobuma selleks, et olla tugevad ja terved või kus suunas need trendid on või mille osas me peame olema tundma ohutunnet ja mille osas me võime tunda ennast rahulikult? No sa esitad nii mitu küsimust. Jah, võta kuskilt kinni. Ja see aega on nad hästi vähe, aga ma võime öelda tõesti, et me ajame natukene ajaloo ja tuleviku segi. Me arvame, et tulevik on see, mida ajalugu on kirjeldanud. Aga siin üha rohkem öelda, Franz Kafka just ütles ka, et tulevik on see, kui sa enam ei saa neid asju teha, mida sa vanasti tegi. Ja üks Paul Valéry, prantslane, ütles, et tulevikuga on see häda, et see ei ole enam see, mis vanasti. Et kui me selle peale hakkame mõtlema, siis me loome illusiooni, et see tulevik on muutub kogu aeg paremaks, on meie teatud mõttes sellist tehnoloogilise progressi poolt garanteeritud. Aga me kindlasti saame teistpidi ka öelda, et see tulevik on muutumas moel, mille jaoks meie keha ei ole loodud. Et kehal ei ole antud aega vähemalt kohaneda. Ja selle väite tõendus torkab nagu väga selgelt silma, näiteks iibelangus. Arenud ühiskonnades lihtsalt enam laps juurde ei sünni, järjekord midagi tehakse valesti. Või siis võtad nõnda nimetud sivilisatsioonihaigust osakaalu kasvu, kui me teame, et tervishoiusüsteem on suuresti üles ehitatud peamiselt haigust äravõtmise paradigmale, see on tulnud siis nakkushaiguste sellisest keskkonnast. Ja nüüd on siis tervishoiusüsteem selles mõttes kriisis, et ta on muutunud ravi asemel diagnostiliseks keskkonnaks ja üha rohkem siirdub siis seda diagnostikat tervishoiusüsteemist välja poole. Google, Microsoft, kes iganes teevad täna seal peale diagnostikat. See tähendab, et me saame teada, et meil on midagi viga. Aga see on selline viga, mida ei saa ära võtta. Kõrgvererõhk, mingisugust suhkruhaigused, need on 70% ravikuludest läheb krooniliste haiguste ravile, millest enamus on alustanud sivilisatsiooni haigused. Ja seda võiks öelda, et see on tekkinud seoses selle tehnoloogilise ühiskondliku arenguga. Ja järjekult on teisel põhjust öelda, et tulevik, et me siseneme kriisi, mille jaoks me ei ole ette valmistatud. Ja üks osa sellest kriisist, ma olen tegelikult iga seal kuue punkti peale öelda, et me siseneme kriisi, milleks me ei ole ette valmistatud, aga need argumentatsiooni rada on igal ühel enam erinev, et see esimene väide on siis see, et meie keha ei ole kujunud selleks koormuseks, mida me üha rohkem talle anname. Mis teised panelistid arvavad, kas e-ühiskonda arendades teeme me karuteene inimese füüsilisele tervisele? No mina julgeksin optimistikum olla, sest küsimus, et kas e-ühiskond ise enesest või tehnoloogia kasutamine tekitab lisaohte lisaks sellele, mis meil nii on, siis ma arvan, et e-ühiskond võimaldab meil ka nii-öelda saada teadmist, mida me oma tervise hoidmiseks peame tegema. Tehnoloogia võimaldab meil ise jälgida oma tervist, mitte üle sportida, nii et lisaks nendele üldistele ohtudele, mida me märkame, kas või sündimuse langus, ma näen, et siin on ka teatud selline positiivne foon, mida me saame kasutada selleks, et siis neid ohte vältida nii palju kui võimalik. Sa mõtled seda, et ma lähen jooksma, panen endale selle GPS-i kella käe peale ja siis pärast näen, kui palju ma jooksin ja mis mu pulss oli? Täpselt inimene saab nagu
kontrollida oma füüsilist olekut, kui ta teab, mis on selleks olekuks nagu hea, siis ta saab selle järgi ka elada. Ma üldse imestan näiteks, et miks meie hulgas veel Eestis on paks inimesi, kui internetist 10 retsepti saada, kuidas suvehooajaks vormi saada. Aga ega ma ka ei heita seda, et ohud on olemas ja ma näen eelkõige ohtu selles, et noored inimesed võivad liialt saada sõltuvust kõigist sellest, mis internetis saadaval on ja nagu iga sõltuvus võib inimest pimestada ja tema tervise ka ohtu seada. Nii et selline oht on täiesti olemas. Äkki? Ja ma olen täitsa nõus, see sõltuvus on võib-olla tõesti üks asja. Mul endale tundub, et see nii-öelda paljud tervisehädad, mis on põhjustatud, need ei ole e-teenuste kasutamisest, vaid need on nii-öelda eelmisest sellest tehnoloogilisest arendusest tekkinud, et kõik võimalike masinate kasutusele võtta. Me oleme autodes täielikult sõltuvuses, nad tekitavad tohutuid kahjusid meie ühiskonnale, aga see ei ole nagu e-teenus. Pigem ma näen ka, et e-teenustes on tugev potentsiaal. Näiteks mu enda peal, et kui ma võtsin kasutusele täpselt samamoodi mobiiliseks ju treening appi jooksu tegemiseks, mul on palju suurem motivatsioon nagu jooksmas käia kui enne. Ja seda on lihtsalt nagu numbrites näha, et ma tõesti nagu käin rohkem jooksmas, kui ma varem käisin. Aga noh, et see on küll väga isiklik näide, aga et sellised asjad kindlasti nagu aitavad kaasa jällegi teisipidi, et selle tervise parandamisele. Iibe probleemi parandamine, see on juba ka pikaajalisem probleem, et see ei ole nüüd tekkinud viimase 20 aasta jooksul, kus meil on e-teenused kasutusse tulnud suuremal määral, et seal on nagu suurem ampluaa nagu küsimusi, et mis põhjustavad seda. Okei, aga sina ja sinu firma tegeleb igapäevaselt eks mobiilpositsioneerimisega, kas miks mul seda kella vaja on, kui mul telefon kaasas on, sa näed niigi palju, ma liigun igapäev. Ja no tegelikult mobiilsus on ju kasvanud ja pidevalt kasvab nagu kogu aeg. Et aeg on jäänud inimeste samaks, mis nad kulutavad nagu mobiilsusele, aga distantsid kogu aeg kasvavad, aga see ei tule mitte sellest, et me liiguksime väga mugavalt nagu jooksusammul, vaid eelkõige see tuleneb jälle sellest, et meil on kihtid lennukid ja asjad, nagu mis viivad meid väga kaugele ja väga kiiresti, et aga jah, see nii-öelda data genereerimine, sealt mingi uue informatsiooni loomine, see on nüüd küll väga uus asi, ja noh, et kuhu see meid viib veel, et see on natuke ebaselge. Me võime nagu näha seal positiivselt külgi, negatiivselt külgi, mis me jõuame veel arutada seda siin rohkem nagu. Kristjan tahtis kommentaari. See on hea, et mõlemad pooled tulid selles suhtes esile, et andmete tekitamine ei garanteeri paremaid otsuseid. Me näeme sellist nähtust nagu riski homostaas, et me parandame osasid probleeme ära, me tegevad uut tüüpi probleemid. Ja need uut tüüpi probleemid on tavast need, mille jaoks me olen veelgi vähem ette valmistatud. Ja siis mul tuleb meeldaks lihtne uurik sellises analoogses olukorras konverentsilt. Ameerika Ühendriikides pakuti inimestele, et kas sa saad $1000 kohe peo peale või sa saad selle CAT-scanni või kogu keha tuumaresonants tomograafiga skaneeringu, mille alusel me saame teada, et mis värk sinu sees on, et me saame hakata nagu preventiivselt mingid asju ära hoidma. Üle 70% inimestest loobusid sellest $1000 ja ütles, et ma pigem võtan selle 2-3 korda kallima CAT-scanni. See CAT-scanni saadav informatsioon, no ütleme selle tundlikus on 60%, et 40% inimesi pääsevad sealt teadmisega, et nad on terved, kuigi nad ei ole terved. Ja selle, ütleme siis, spetsiifilisus on samamoodi kuskil 70-80% juures, ehk terve hulk inimesi saavad ravi, kes on terved ja nad kuulutatakse haigeks. Ehk mida rohkem andmeid korjame, seda rohkem me tekitame vale positiivse, vale negatiivse probleeme juurde, et iga andmehikuga tuleb see alati juurde. Ja seda me lihtsalt ei halda, et me teeme paremaid otsuseid ja liia näid on väga hea, et tõesti, et miks me paksuks läheme, et on ju tohutu palju lahendusi. Aga just see deklaratiivne teadmine, mis on õige, mida me tegelikult teeme, on kaks täiesti erinevate asja. Erki näida on hea, et võitleme see täpsustuse soov, et paljud vahet tulevad senisest tehnoloogia arengust, aga see tehnoloogia on kuidagi vaata seda eraldi ja ta on natuke nagu püham. Aga ma just väidan seda, et
kui me vaatame inimkonna arvukust, see on suurem kui eales varem. Ja ta on tervem ka kui eales varem. Aga see terviseprobleemid on muutunud tõsisemaks kui eales varem viimase 20 aastaga. Ehk see arvukus, inimeste arvukus ja heaolu on kasvanud just selle natukene aeglasema ja kohmakama tehnoloogia arengu tulemusel, eriti just transport, mis võimaldab palju rohkemaid inimesi toita ja kaupo ettekanne ka siin ennem oli, et kui me suudame põllumajandus paremini efektiivsemalt edendada, siis palju rohkem inimesi ju sünnib juurde, see on kõhu täis. Aga nüüd nad inimesed peavad hakkama siis hektilisemalt tööd tegema moel, mille jaoks nad ei ole harjunud, ehk see ei ole füüsiline töö, vaid see on pigem selline intellektuaalne töö. Ja seda soodustab see e-tähe lisamine töö juurde. Ja see on võtmas ära kontrolli sellelt kehaliselt, meil ei ole ütleme abstraktse mõtlemise vaimse töö jaoks, meil kaitsemehanisme pole, füüsilise mõtlemise või füüsilise tegevuse jaoks on olemas. Vilja, väga tooks siia ühe mõõtme sellesse arutelu nüüd veel juurde. Juriidika või? Ma mõtlen jah seda, et minu füüsilise tervise kohta, minu keha kohta, veelgi enam, et nüüd tuli jutuks keha sees olevate asjade kohta käivad andmed, see on midagi väga personaalset. Ma tunneks ennast häirituna, kui keegi teeb minust selle skaneeringu ja siis ma saaks teada, et see skaneering on googeldatav kogemata kõikidele, kes soovivad. Ühesõnaga, kuidas sellele, et meil tuleb väga suure massina tuleb peale inimeste tervise kohta käivaid andmeid, kuidas andmekaitse inspektsiooni vaatepunktist või oma eriala vaatepunktist sa seda küsimust vaatad? Mis on selline valdkond, kus ei tuleks andmed massiivina peale, et see on täiesti üleüldine? Ma korra tahtsin, Kristjan on meist kõr ainukene, kellel on tohtri haridus, et teised meist on meditsiini kokkupuud, see on peamise patsiendina. Kas nende veregruppidega on? Null veregruppi tavad olema siis, kui oli kütid korilased tekinud sellel ajal. A veregrupp siis, kui tekis põllumajandus, inimesed see peamiselt seda, mis nad kasvatasid põllu peal. Liha on aga vähe. B veregrupp peaks olema siis rändkoore kasvatajad ja A, B on siis kuidagi niimoodi segunenud. Ma ei tea, kas see digiühiskonda üleminek mõjutab niimoodi siis ka suuremalt inimese harjumusel. Sa arvad, et tekib E-veregrupp. Jah, et noh, tegelikult kui nimetada sündimuse sellised rahvastiku muutu, siis need hakkasid lõpude lõpuks Eestis kahe maailmase ja vahel. See on selge ühesõnaga seos linnastumise ja sellise tööstusliku elulaadiga. Ja mida see nüüd on nagu siin kaasa toonud, ma ei tea, sõnaga, et kontoritöö ja valgekraelisus ja kõik muu, et muutusin aga ei ole. Pigem tärjendab meil ees selline Jaapani ühiskond, mis on juba selline küps, vana, inimesed elavad seal 80, 90, 70 on ikka veel päris noor. Majandus, ütleme, SKP eriti enam juurde ei kasva ja selline heal ühiskond, mis niimoodi on jõudnud oma kuskile siin ajale lõpu lähedal, et pigem see, et tervise osas ma ei tea, et inimesel on rohkem vaba aega käes kui eales varem. Kas seda kasutatakse Instagramis istumiseks või tervise jooksuks, et see on iga enda valik. Raske on seda nagu midagi suunata. Ma seda valdkonda ikkagi torgiks nüüd veel ühe korra prooviks, et kas sina ja su kolleegid, kas te veedate nagu unetuid öid sellepärast, et väga personaalsed andmed, mida enne ei pruukinud üldse olemas olla. Muidugi andmeid tuleb massiivselt igas valdkonnas, aga mõned andmed tunduvad nagu kuidagi eriti intiimsed andmed, et need, mis kuidagi füüsiliselt mõõdavad mu keha või veelgi enam, nad lähevad kaugemale, nad lähevad mu geenideni välja ja kõik need asjad on kuskil arvutisüsteemis ja üks selline levinud lause on, et kui ta juba arvutisüsteemis on, siis ta juba nagu nii on ebaturvaline, et ühesõnaga, kas te veeda tunetuid öid mõeldes selle peale, et kuhu see kõik läheb, kuhu see kõik välja viib ja mida sellega peale hakata selle probleemiga, kui see on probleem? Ma kinnitan, et mul on päris hea uni ja arvan, et kõik võivad selle pärast rahulikult. Põhimõtteliselt see tavaselt kui naela pea pihta selles mõttes, et kui isegi võtta selline maailma jagu üksnes nagu Euroopa, siis erinevate rahvaste ja ütleme siis piirkondade, ühiskondade arusaam privaatse piiridest
on pagana erinev. Et noh, Põhjamaades on tulumaksu andmed avalikud, keegi ei köhigi selle peale. Lõunarabas oleks katastroof. Noh, sellised erinevad privaatse piirid, need on päris erinevad, aga ütleme siis see koht, mis tundub olevat igal pool ühesugune, käib tõepoolest tervise andmete kohta. Ja nii nagu sa ütlesid, et kõik see, mis on arvutis, on suur risk, sõnaga, et ta sinna ühte arvutisse ei jää. Et halvim näide vist, mida võib tuua, oli meie geenivarama analoog Islandil, et sellesed enda kätte kindlustusseltsid. Nagu te aru saate, siis pärilikus riskide pealt nagu on võimalik päris täpselt öelda, et kelle elu üleüldse on väärt kindlustamist ja millise tariifiga. Et jah, no selles võib nagu jama tulla. Et noh, meil on vaba ühiskond suurt venda sellise totalitaarse võimu suhtes, kes teab sinust kõike, meil ei ole, kuskil mõjal võib olla, sõnaga, et noh, ütleme, et see ei ole kohta, sõnaga, kus peaks terviseandmed ei ole, ütleme, see koht, kus peaks siis nii-öelda unatud öid veetma, aga noh, ettevaatlik ole maksab. Liia? Et me vist selle privaatsuse teemal veel teeme eraldi debatti ka, aga mis mind erutab, on ikkagi inimkonna tulevik. Et need riskid, mis võivad esile tulla, ei ole ainult ju kosmilised, meil võivad olla sellised viirused, millega on inimkonnal väga raske hakkama saada. Ja mina näen küll digiajastul ühte võimalust selleks, et nende riskidega toime tulla. Sest me oleme siin juba kõlanud või kuulnud seda terminit suur andmed või big data, et kui meil on ütleme, võimekust analüüsida nii-öelda geenitasemel seda inimkonda, et ilmselt siis on meil ka võimekus nagu toime tulla või ette näha neid riske, mis inimkonnale tervikuna võivad tulla sellest maailmast, kus ikkagi no, see mikromaailm võib nagu inimest ohustada. Nii et ma arvan, et see etapp, mida me praegu üle elame, mille osalised me kõik oleme, see digirevolutsioon, see ei ole ju Eestis ainult terves maailmas, ikkagi toimuvad suured muutused, et see on tegelikult üks hoob või nagu elukindlustus inimkonnale. Et me muidugi peame oskama seda kasutada, õppima seda infot, mida maailm meile pakub analüüsima ja tänu sellele digitaalsele arengule ongi see võimalus meil tekkinud. Ma pööran nüüd korraks ennast publiku poole, ma vaatasin, et Twitteris ei ole keegi kirjutanud kommentaare või küsimusi, aga kas siin koha peal? Keegi tahab sellesse vestlusesse sekkuda mõne mõtte, küsimuse, arvamuse näitega. Ei näe praegu. Võibolla üks sellist, Kristjan ütles, et siin... et kuidagi, et me oleme nüüd justkui suurema riski ees, kui me varem olime. Et ma arvan, et me oleme kogu aeg erinevate riskidega seisnud vastamisi. See on lihtsalt nagu, no me olemegi pidevas katseklaasis, eks ju, et katsetatakse siin erinevad moodi, et me peamegi lihtsalt kohanema selle uue olukorraga, vaatama erinevaid tehnoloogiaid, kuidas nad saavad aidata, kuidas nad mõjuvad meile kahjulikult, debateerima nende üle. Et see on ilmselt see koht, nagu, mis me peame nagu tegema. Aga et siin võibolla ühte asja pole sellest tervise poole pealt puudutatud ja andmetest, kuigi geenidest juba jutt läks, et noh, mina jällegi olen väga optimistik, et nii-öelda kui me tervisest räägime, et siis võiks tulla meil veel parem siis tervise lahendus ehk, et kus me räägime sellest, et on personaliseeritud tervise pakkumised, et kui täna tehakse ükskõikest, mis läheb perearsti juurde, siis perearst nagu lihtsalt oma tunde, no nii palju kui ta tunneb meid, selle pealt teeb soovitusi, eks ju, ja oma siis selle eelneva kogemuse pealt, aga see asi, et kuhu me praegu suundume, et meil on teada nagu siis geenipõhised mingisugused markerid, mis personaalselt mind võivad mõjutada ja kuidas mingi siis meditsiiniline toiming või mõjutab just personaalselt nagu mind, et selles mõttes see on täiesti uus asi, mida me veel täpselt tegelikult ka ei tea, et kuidas see tööle hakkab, aga samas jällegi nii-öelda talupoja mõistusega tunnetades ma tunnen, et jällegi tulevik on nagu selles mõttes parem, et vähemalt tervis on paremini hoitud ja muidugi seda näitub ka see, et Eestis ju noh, üldine nagu, kui me võtame eluiga, et
on ju tohutult paranenud, et ma just vaatasin, 2004 kuni 2013 on Eesti oodatav elu iga sünni hetkel kasvanud 72-77 aastale. Ehk 10 aastaga 5 aastat oleme nagu juurde saanud. Ja muidugi tekitab oma korda küsimus, et kuhu me lõpuks sellega välja jõuame. Aga noh, et see tervise osa teisipiti on noh, kogu aeg paranemas. Kristjan, kuule, kas see, mida Erki just praegu ütles, kas see lahendab ära selle targa otsustamise mure, millele sa alguses tähelepanu juhtisid? Ja, lõike vastus on, et ei lahenda. Me peame olema optimistid, et me ei tõuse hommikul üles, kui me ei oleks optimistid. Et kindlasti meil on nii plusse kui miinused igapäevaselt olemas. Ja me ehitame selle tuleviku üles optimistlikult. Ja Erki sellises konstruktsioonis liiamas ka, et geneetika annab meile, et geneetika on programm ja meil on selline programmilise tegutsemise paradigmas elame, kui kõik see arvutuslik kultuur ja sealt tulevad mõisted hakkavad siis ka meie otsustamisprotsessi kujundama, aga need mõisted on, nende sisu on ikka väga ebamäärased, mida me kogu aeg kasutame, et sementeerime oma maailmapildi kokku küllaltki palju spekulatsioonidest ja rahuldume sellest. Aga me näeme, et mida rohkem me teada saame, seda rohkem me hakkame nägema neid konfliktikohti, et need käärid lootuste ja tegelikusega kasvavad ja need kriisid muutuvad ette ennustamatuteks. Ja samamoodi me näeme ka seda, et kui vanaema käest küsida, et mida teha, ta ütleb, et poiss õppi seda, et siis sa saad sellise ameti ja siis sa oled sellet ametit pensionil. Tänasel päeval mitte keegi ei oska öelda, mida sa pead tegema, mida sa pead õppima. Ja selles suhtes lihtsalt üles ehitada sellise geneetilise determinismi paradigma peal on jube raske, et näiteks otsus, et kui see on 50%-line risk, ütleme geneetiliselt kindlaks tehtud risk mingisugust haigus saada, mida see üle end 50% tähendab siis, et mis tüüpi risk otsuse ma teen? 50-50 on tegelikult mündi viskamine, teisest küljest teaduslikus artiklisse kirja panna paistab, et tegemist on erakordse nagu avastusega. Ja me näeme, et geneetikast hakkab asi minema üha rohkem igasugust biomide juurde juba, et geneetika enam ei seleta ära. Epigeneetika, mis on ümbergeneetika, terve hulk protsess, et tuleb välja, et geene, mis määravad meie tuleviku või saatust, et neid on rohkem ja lõputu vaidlus. Aga samas seda teadust ei kuulata, vaid seda teadust eksploateeritakse. Ja süüd ei ole pärast mitte see valesti eksploateerija, vaid süüd on see teadus, kes väidetavalt ei ole nagu selgeid vastuseid annud. Aga teadus ei saagi selgeid vastuseid anda, ta lihtsalt avastab ja kirjeldab üha kasvavad keerukust. Ja võt selles kasvavas keerukuses meil on raske otsuseid teha. Ja see on see, kus meil tegib nõnda nimelt complexity break, et meil on hästi palju teadmiseid. Ja siis meil on, aga mida teha? Ja me ei teegi mitte midagi. Või teeme nii nagu vanasti. Ja need lahendused ei võimalda lahendada neid uusi olukordi. Ma aiman vastust ette, aga kas e-vere grupp tekib inimesele? Ja tekib küll, et see on väga hea areng, et võib öelda ka seda, et inimene vana kehaga nagu tuleviku ei saa siirduda, et me näeme üha rohkem, nägite siin paar aastat tagasi, oli ma ütles, pangareklaami hakka tegema, et nägite pangareklaam, kus oli uus normaalsus ja oli siis see puuetega inimene, et ära legatud jalgadega sprinter oli seal, see on mitte see mõrtsukas, aga see oli kolmandaks maailmameistrivõistlustel end, sakslane. Et miks pank teeb sellise reklaami, kus peal on sprinter ilma jalgad, et ütleb, tegemist on uue normaalsusega. Aga pangaanalüütikud näevad tuleviku ette selles mõttes, et aga huvitav, kui kallid need uued jalad on ja puusaliiges ja maks ja koksud ja ma tahan kauem elada, et ma peangi hakkama panga käest võtma pikaelist maksakrediiti. Maksaliisingut, jah. Ja vaat see on see, kus meil võibolla siis kombineerume selleks, paljud juba räägivad, et me oleme praegu tehniliselt küborgid, et meil välis mälu asub mobiiltelefonis, et me hakkame olema e-organismiga, et ega teisiti selle bioloogilise kehandiga, nagu te praegu on, et see ikka on väga-väga põdur. Hüva, meil on, kui sul liian lühike kommentaar siia lõppu, aga... No võibolla tõesti, et ma olen oma kunagise elukutse teaduse ohver, aga ma tean, et teadus on üsna paljukski ju võimeline, et isegi kui sul footon on samal ajal osake ja laine, et ikkagi me seda nagu oskame kirjeldada. Ja kindlasti ma usun ka, et ütleme seal geneetikas ja on ka selline määramatus,
määramatus olemas, mida ei saa nagu Newtoni mehaanika seadustega kirjeldada, aga ma usun sellesse, et nii palju tervet mõistust noh, inimkonnal ja kogu sellel meie ühiskonna organisatsioonil on, et me siiski põhiliselt teeme ratsionaalsed otsuseid ja et need otsuseid ei ole sellised, mis viivad äringule. No, tegelikult edasi järgmise teema juurde minema, aga hea küll, Kristen. Aga just tõendina ütleme, et me ei ole ühtegi maailma seda ka suurt katastroofi ära hoidnud ratsionaalse käitumisega. Vist on miks hommik üles tõusid. Optimisti pidid hommik üles tõusma. Päike paistis ja ma teadsin, et see on tore olla. Et ma ei ole selles suhtes pessimist, aga ma olen, ütleme, informeeritud optimist. Selge. Kuulge, on kätte jõudnud aeg küsida kõigi käest nüüd teie klikkerite vahendusel, et mis te arvate, kas IT kiirareng on muutnud inimesed füüsiliselt vähem aktiivseks. Kas te jooksete oma endomoodo kellaga rohkem või te vastupidi istute arvutidega ja teete kõik oma tehingud ID-kaardiga ei lähe kunagi kuhugi enam kodust? See on see klikkimise aeg nüüd ja siis kui te olete ära klikkinud, ära mõelnud, ära klikkinud, siis hetke pärast me kuvame ka tulemused siia kohe. Kas võib praegu klikkida? Ja praegu on see klikkimise aeg just. Ma ei tea, mis juhtub. Ma eeldan, et midagi eriti juhtub, kui keegi väga mitu korda erinevaid asju klikkab. Nii, ma näen, et kõik klikkerid on alla pandud. Kas me saame tulemusi näha? Jaha. Tundub, et suurem enamus ruumis viibetest on veendunud, et IT kiirareng on muutnud inimesed vähem aktiivseks, mis tähendab, et meie lahendada jääb küsimus, et mis me sellega siis nüüd peale hakkame, aga see ei ole küsimus, millega me siin täna tegeleks. Nagu te aru saate, igast asjast, mida meie panelistid ütlevad, võiks minna, eks ole edasi sügavuti arutada ja oleks jube põnev minna, aga me üritame selle paneeliga siin katta selliseid teemasid laiemalt, nii et me siit läheme nüüd edasi. Me juba ääriveeri puudutasime privaatsuse teemat. Privaatsus on järgmine teema, mis meil selles e-ühiskond ja inimene blokkis arutlusel tuleb. Aga enne seda, kas me saaksime oma sissejuhatava video, palun. Loodame, et see nüüd jookseb sujuvamalt. Siit võib nüüd vaikselt edasi minna, kui te seal seda salajase pealtkuulamise tööd veel näete. Äkki saab mingid järgmised videod eel laadida kuidagi, et läheks sujuvamalt, aga igal juhul läheme siis privaatuse teema juurde. Me elame, eks ole, ajas, kus üks mees, mis jätkuvalt redutab Ekvadori saatkonnas, kui ma ei eksi, sellepärast, et teda andmete lekitamise pärast taga otsitakse, aga lekitas ta just siis andmeid, mis osaliselt vähemalt andsid meile infot selle kohta, kui vähe privaatsed meie andmed on erinevate riikide luureteenistuste eest. Nii et ühelt poolt siis erinevad e-lahendused. Üks kõik, kas me räägime e-tervisest, mis siin just oli jutuks, või me räägime teistest e-lahendustest.
siis nad tahavad meie andmeid töödelda. Ja kohati me ise tahaks, et meie andmeid töödeldaks. Ma ise olen kindlasti see optimist ja ma tahaks asju teha kiiresti ja lihtsalt ja mõnikord on siis see teine kaalukaus, mis on see, et aga andmeid tuleb kaitsta, paroole tuleb ette panna, osasid andmeid ei tohi lasta töödelda, see tundub just kui olevat nagu takistuseks ees või veskikiviks kaelas. Nii et selline väärtuste konflikt, kus ühel poolt on lihtsus, mugavus ja kiirus, aga teiselt poolt on siis meie andmete kaitstuse tagamine on see, millest võiks korraks nüüd rääkida. Ja võibolla küsiks siis niimoodi, et Kaupovis ka korraks mainis seda siin enne, aga et ja Linnar Viik on selle kuskil hiljuti välja öelnud, et inimese privaatsustundlikkus ongi muutumas. Privaatsus ei tähendagi enam kõike seda, mida ta varem tähendas. Me olemegi nõus väga palju rohkematest andmetest loobuma või neid oleme nõustume, et keegi kuskil keldris neid salvestab või et võibolla kohati need ka avalikuks tulevad ja me ei tee sellest enam nagu inimest on nii suurt numbrit. Mis te arvate Villerist alustades, kas see on teie arvates tõsi, kas privaatsuse tähendus on muutumas ja kas me peaksime privaatsust sellisest senisest tähendusest niimoodi jõuga kaitsma või lasemegi muutuda? Kui keegi ajalaprogrammis mäletab, siis ludiidid olid kunagi, kes võtsid rasked vasarad või haamrid kätte tormasid masinad purustama, et ei läinud nagu korda. Ega selle e-või digivärgiga on sama põhimõtted, mis arenenud ühiskond tundis, et neid peaks kaitsma, fikseerusid kuskil 70-tel, 80-tel. OECD, Euroopa Nõukogu, Euroopa ühisturg, kes siis oma need aluspõhimõtted kirja panid, et andmed ütlemis peaks olema õiguslik alus, mennud selle pära ühesõnaga sellel eesmärgil, miks see on kogutud, võiks töödelda, peaks turvaliselt hoidma, peaks inimesel endal laskma ja sõnaga vaadata, mis tema kohta on kogutud, et need on nagu paigas, et mis on muutunud, või ütleme, kui ma vaatan ka nii-öelda selle enda õigusaru rakenduspraktika, et see alguses oli hirm suure venna kui avaliku võimu ees, et tuleb sunnik, kontrollib Orwell. Järgmine hirm oli see, kui tekisid, ütleme, selline suur automatiseeritud andmetöötlus läks suurte ettevõtete kätte. Ja siis tulid otsingumootorid ja ühis- ehk sotsiaalmeedia ja kõik muu. Ja kõige suurema sõnaga probleemide allikas on inimene versus inimene. Selline skeem. Harjumatus on pigem siis selle viimati nimetatuga, et kui palju teised minu kohta, ütleme seal, kus ma ise ei tahaks olla. Muud, ütleme sellist väga suur pööret minu arust nagu privaatse mõistmisel ei ole ka nüüd nagu tekinud. Ma arvan, et see on küll muutumas ja see ongi nagu sellepärast, et see meetod, kuidas varasemalt andmeid koguti, et see on nüüd drastiliselt muutunud, et nii kui me võtsime esimest korda pangakaardi ja tegime esimese makse sellega kunagi, selle hetkel me juba andsime mingi osa oma privaatsusest ära kuhugi, mida me tegelikult ei kontrolli. Samamoodi, kui me panime SIM-kaardi oma telefoni, rääkimata nagu mingite appide installimisest ja nii edasi, selles mõttes see ongi muutunud ja me peame nagu sellega kohanema. Selles mõttes on õige, et nüüd me peame kokku leppima nagu nendes piirides, et mida me siis nii-öelda nagu tole ühiskonna nagu aksepteerime ja mida mitte. Et see on, tehnoloogia arenguga on alati niimoodi olnud, et me mingid asju siis aksepteerime midagi mitte, et samamoodi nagu ka autod on, et nad ju põhjustavad väga palju surmasid ja keskkonna saastatust ja nafta raha nagu probleeme ja nii edasi, aga me oleme ühiskonnana aksepteerinud, et meie arvates on see äge asi ja nii on, et samamoodi inimesed läheb ka nagu selle tehnoloogiaga, et nüüd me peame need piirid paika loksutama ja tasub nagu nendes debattides osaleda, et see on praegu kõikide meie teha. Tegelikult see pole veel nii selgelt paigas nagu, et kus need piirid on, et me alles praegu seda arutame. Uvi pärast küsin, kas sul enda jaoks on mingi selline piir, et ma oskan kohe nimetada nagu viis asja, mida ma olen nõus andma avalikuks ja viis asja, mida ma kindlasti ei ole nõus. Sa ei pea neid viitasse loetlema, aga kas oled kuidagi enda jaoks näiteks mõelnud läbi, et mis need asjad on, mida sa kindlasti tahad, et püsiks privaatsena?
Pigem see on hoopis nii pidi, et mina näen nagu seda, et kuidas neid andmeid kasutatakse, et see tuleks nagu paika panna, et minu jaoks on sisuliselt hoopis kaks nagu nii-öelda ohukohta, mida ma näen. Et üks on see, et nende andmete pealt kuidagi diskrimineeritakse, noh siis kas mingi hinnapõhiselt, meditsiinipõhiselt, poliitiliselt, mis iganes, et noh, andmete põhjal on võimalik diskrimineerida nagu. Ja teine osa siis on see, et kui andmeid kasutatakse kuidagi minu vastu nagu isiklikult, ehk et mingi inimene kasutab kuidagi lekkinud andmeid personaalselt minu vastu. Et no, need on kaks hirmu, nagu mida mina näen ja mille vastu kindlasti tuleb nagu võidada teha seadusi, et need ei oleks nagu võimalikud ja oleksid karistatud. Aga nagu muu, et noh, avalik mitte, et see on juba siuke väga hägune, et seal piire tõmmata ongi väga keeruline. Et mina näen küll teatud paradoksi isegi praegu selles olukorras, mis meil on isikuandmete kaitsega. Et ühelt poolt on tõesti riik seadusega Euroopa Liit oma õigusaktidega võtnud meie isikuandmete vägeva kaitse alla. Näiteks me ei saa enam teada, kui meil peaminister või mõned kõrged riigi tegelased on läinud puhkusele, sellepärast, et see on inimese isikuandmed. Samal ajal see minister, olles kusagil rannas vesitamas puhkuse ajal, võib Facebooki panna pildi, kuidas ta seal oma sõbrannaga kusagil aega veedab. Et see paradoks ongi selles, et ühelt poolt no, väga paljud inimesed on väga avalikud oma eraeluliste andmetega. Ja teiselt poolt tõesti, kui me vaatame seda niisugust juurdepääsu, ütleme avalikule infole, siis isikuandmete kaitse on püha, järjest rohkem ütleme, on ka selliseid andmeid, mille kohta siis öeldakse, et see on nii-öelda eraeluline info, et seda me nagu välja panna ei tohi. Et no, siin minu mõelest me ei ole seda piiri või seda paradoksi tõepoolest püüdnud nagu aru saada, et mis on siis see õige tasakaalupunkt. Viimati, mis ma näiteks avastasin, oli see, et Riigikogu liikmete, ütleme, majanduslik huvide deklaratsioonid, mis varem oli nii-öelda lihtsalt ligipääsetav inimese, et avad Riigikogu liikme lehekülje Riigikogu veebis ja leiad tema majanduslik huvide deklaratsiooni. Uue korruptsiooni vastase seadusega on see siis küll andmebaas, kui sa põhimõttest juurde saad, sa pead teadma, kus see andmebaas on ja sa pead oma ID-kaarti kasutama, et sinna juurde pääseda. Et no, jällegi üks samm, ütleme sellise suletud ühiskonna poole, et kui see suletuse nii-öelda samm-sammuline edasilihkumine toimub, nagu ta on toimunud viimastel aastatel, ma arvan, et siis teistpidi ja me jõuame sellisesse suletud ühiskonda, kus ütleme see, mis ühiskonda ka hoiab nagu vormis selline omamoodi kontroll, mis toimub, et me loome sellise ja suletud ühiskonna mudeli, kus siis ongi mõnes mõttes jällegi riskantsem elada. Viljar? Ma kohe tundsin, kuidas liia mul varvaste peal tallab, et ma siis annan vastu löögi. Üldiselt on mõnel inimesel aru saam, et andmekaitse on peamiselt Euroopa probleem. Ja tegelikult, noh, kui me võtame OECD sellised alusprintsiibid isikuandmete töötlemise kohta, siis need on täpselt samasugused juba Jaapanis ja USA's ja Kanadas ja mujal väljaspool Euroopat arenenud riikides. Ainult, et seal eelistatakse ütleme siis sektor või valdkonna põhist lähenemist. Ei ole mingit abstraktsed andmekaitse asutust, ei ole mingit abstraktsed andmekaitse seadust, vaid on ütleme siis isikuandmete kaitse tervishoius, laste online turvalisus, tarbija ja privaatsuse kaitse, sisejulgeoleku, ütleme siis andmekaitse nii edasi. Ta ongi reguleeritud siis nii-öelda konkreetselt. Euroopa häda on see, et meie isikuandmete kaitse direktiiv ja seadus, et liikmesriikides on jõle abstraktsed. Ikka need alusprinsiibid, eks ole, eesmärgipärasus ja minimalism ja siis on tuhanded praktilised küsimused, kuidas seda tegelikkuses rakendada. Eesti üks tugevusi on see, et meil on kaks teabeõiguse valdkonda kokku pandud rakendamise mõttes, isikuandmete kaitse, privaatsuse kaitse ja avaliku sektori läbipaistvus, eks siis avaliku teabeseadus.
aga ka seal on väga palju abstraktseid norme. Nagu sa väga hästi tead, siis Eesti ametnike lemmik säte on avaliku teabe seaduse paragrahv 35 lõige 1.12. Veegi seda juhtumisi ei tea, siis see on siis juurdepääsu piiramine, kuna hoidmaks ära eraelu olulist riivet. Nagu te aru saate, siis see on täiesti kummist. Et siis küsimus sõltubki seaduse kohaldajate mõistlikkuses või ebamõistlikkuses, kuhu nad seda tõmbavad. Ma võin sulle öelda, et puhkused, no mis juht see nüüd on? Kelle puhkused on salajased? Kui see kuskil niimoodi on, siis on tegemist selge rumalusega. No, ma soovitan siis Riigikantselei dokumendiregistrit vaadata. No, Riigikantselei ka jätkuvalt kohtuasi, mis on jõudnud Riigikohtusse, mis käsitleb komisjoni istungite salvestuse salajasust, et nagu siin eriarvamusi on, aga minu teada Riigikantselei ei... Võttis... Ja Riigikantselei ei peaks... Nii? Riigikogu kantselei võttis selle kaasuse menetluses tagasi. Hüva, läheb väga kaasuse põhiseks. Aga siiski, et Liia poolt selline teema või nagu küsimuse püstitus, et kas privaatsus, kas ühelt poolt privaatsuse kaitse viib teiselt poolt eks suletud ühiskonnani. Vaatsin kiiresti Twitterisse, ei ole tulnud küsimusi ja kommentaar, aga kas siin koha peal on? Tuleb mikrofon kohe tagant poolt. Tere, mina olen Sven ja mul on kommentaar, et kui me defineeriksime hoopis privaatsus kui tsentraalne võim, siis põhimõtteliselt vabaduse paradoks, minu vabadus piirab teise inimese vabadus, oleks siis analoogselt tagurpidi, et kellegi tsentraalne võim piirab kellegi teise tsentraalset võimu, mis tähendab seda, et me kardame, et kellegil on võim meie üle tsentraalselt, ühesõnaga, kui meil ei oleks üldse tsentraalseid objekte, nii-öelda, siis me avaksime alati nii-öelda oma privaatsuse kellegile põhimõtteliselt paradoksi sellega, et riik, keegi läheb puhkusele ja temal on andmekaitse ja siis põhimõtteliselt Twitteris paneb postituse, et ma olen puhkusel, siis tehniliselt selle järgi ei oleks veel paradoksi, vaid see on elu ise. Aitäh! Aitäh! On veel mõni kommentaar, mõte ja küsimus jagada siin kohal? On, siit eest palun, tuleb mikrofon. Mul tekis ka siuke mõte, et kui me rääkisime siin tööalasest infost ja isiklikust infost ja selle jagamisest ja üks just kui oleks salajane info ja teine oleks just kui avalik info, et siis siin eelnevate päevade jooksul tuli ka välja, et inimestel on tekinud siuke just kui lõhestunud identiteet, et ollakse üks internetiavalduses, teine töökeskkonnas ja kolmas veel võib-olla sõprade ja tuttavatega suheldes. Et no, minu mõte on selles, et inimesed võib-olla tööalaselt ei soovi oma privaatinfot jagada, aga isiklikus elus nagu võiks, et aga kuna väga raske on eristada, ütleme, tööalaseid sõpru ja tuttavaid ja siis igapäevaseid sõpru tuttavaid, kes võib-olla tööalaselt nii seotud ei ole, et siis tekibki see info lõhestatus või et mis see info siis on, et mida me peaksime jagama ja kellega jagama ja et see on nii keeruline mõte, aga lihtsalt, et ongi see identiteetide küsimus, et kellele üks info on oluline, kellele mitte ja siis kui sa jagad seda infot avalikult, et siis miks siis ei peaks võib-olla töökaaslad ja võib-olla mitte nii positiivselt suhtuvad inimesed seda ära kasutama. Mul tuli sinu juttu kuulates kohe meelde see Facebooki postitus, et keegi kirjutas, et mul kadus nutiseade ära ja ma ei saa Facebooki postitada, ma leidsin teise lahenduse, ma käin mööda tänavaid ringi ja karjun kõva häälega, mis ma sõin hommikuks ja millist filmi ma vaatsin ja millist raamatut ma viimati lugesin. Ja mul on juba kolm järgi, et üks neist on ilmselt arst ja kaks on politseinikud. Selle pinnalt, Kristen, kas me räägime privaatsusest, mida ta ei ole füüsilise tervise parameeter, aga ta võib olla selline vaimse tervise parameeter. Siin oli ka lõhestunud isiksusest just juttu. Kuidas sa kuulad neid lauseid? Ja, lõhestunud isiksus, see on ju Erik Schmidt, Google'i, ütleme, nõukogu esimes nüüd, sest et
et tema ju 2-3 aastat tagasi ütles, et ta näeb seda tulevikku, kus inimesed hakkavad võtma endale mitut identiteeti. Ja kui me seda privaatsust, et vaatame kõige fundamentaalsemas mõttes, tähendab, et inimesel on õigus omada saladusi. Ma ütlen, vaatame see ilusa kevade mõttes, et mul on õigus omada platoonilist armastust. Et ma ei avalda seda kellegi, ma ei taha, et keegi sellest teada saaks, aga ma tahan seda õiekest nagu enda sees hoida. Ja nüüd, kui öelda, et kas see privaatsus vanal moel on võimalik kaitsta, et kas ma saan vaiki olles omada seda üksi olemist, siis põhjus, mille pärast me peame privaatsust hakkama ümber, tõesti põhimõtteliselt vaatama ja nägema tõsiti, on see, et just äsja tulid uuringu tulemust, mis ütles, et sul on vaja 4 transaktsiooni andmeid selleks, et reidentifitseerida 90% tõenäosusega isik, kes 4 erinevas kauplusest, ta ei käinud ühes kauplusest, sealt on väga lihtne kindlaks teha, kes olid ja mida ossid. Aga kes 4 erinevas kauplusest, 90% tõenäosusega saab andmetest tuletada, kes see oli. Aastat tagasi USA näide oli vist 3 andmeühikut vaja, et üle 60% tõenäosusega tuvastada, et kes sa oled, seal oli see zip code, see oli vanus ja sugu vaja, et regionaalselt kindlaks teha, et kes sa oled. Ja kui me siis üritame kaista oma mingisugust üksi olemist mingil moel, siis tekib see teine kiht, kus andmetes saab tuletada, kes see oli. Google otsingud, avalikud andmebaasid, kus on isikuandmed ära võetud, saab täiesti selgelt tekitada selle raja, mis viib selle isiku identifitseerimiseni. Ja sellisel juhul need see vaidlus, et mis seadus seda kaitseb, see lihtsalt ei kaitse. Meil ei ole ainult Euroopa seadused, vaid meil on ka Ameerika seadus. Meil on riiklik huvi versus erahuvi. Ja vaid see tekitab selle olukorra, et kus ma hakkan isiklikult ennast kaitsma näiteks enese tsensuuridel. Ja kui me vaatame seda lähitulevikku, mida me peaksime üheskoos palju paremini ilmselt lahendama kui individuaalselt, siis kui ma hakkan enesed sensuuri tegema, siis arvatavasti sinna keskkonda tuleb imelike signaale, mille kohta ei saa teha väga pädevaid otsuseid. Teiseks, minu usaldamatus kasvab. Kolmandaks, minu julgus väheneb. Ja need on väärtused, mis ühiskonnas on väga, väga, väga olulised. Aga just see tunne, et tegelikult mul on ära kadunud see õigus omada saladust. Ja kuna see on nii ebamäärane, siis inimene reguleerib seda käitumisega ja ta varjab seda, kuidas ta käitub. Näiteks mul on siin mobiiltelefon, ma aegalt teen nalja nagu Google puhul. Mitte, et ma hommikust õhtlin seda mängu mängiksin, aga Google ju võtab sulle see AdWordsi kaudu, mis reklaame esitab. Ja ma tean, et kui ma telefoni kasutan ja võrguteenused kasutan, siis ma saan edastada valeandmeid siin teatud lahenduste teel. Siis ma vaatan, mis tüüpi reklaame mul hakkab tulema. Ja tõesti tulevad hoopis teissugused reklaamid. Kui ühel hetkel hakkasid tulema laste arvutimängude reklaamid, siis sain aru, et noorem poiss mängis minu tafliga. Et see juures nagu üritan ennast kaista, aga päeva lõpuks sa ei suuda Google ära põgeneda, et sa võid seda mängu mängida, aga need sinu jalad on palju lühemad ja just häda on selles, et see on eraõiguslik ruum, mis saab sinu andmeid kasutama. Miller, kas see kõik tähendab, et teie võitlus on nagu või teie töö on sõgi ülesmäge võitlus, et tuletatud andmekihid, kogu see andmete korjamine, lisaks inimesed viskavad omaalgatuslikult andmeid ka avalikuks, mis just kui peaks olema privaatsed isiku andmed, millega te näete vaeva ja kaitset, on see väga nagu ülesmäge võitlus, mis te peate? Ega kellegile meeldi, et ongi hoote olla ja tuleviskid tümitada. Et on kohti, kus tasub midagi teha ja on kohti, kus ei tasu midagi teha. Et kui eri tahkusid võtta, siis üks asja on see, et kuidas avalik võim meie kohta midagi teab või kasutab meie kohta käivad infot avalik sektor andmebaasides. See peab olema kontrolli all, see on ka ennetava kontrolli all, selles mõttes, et kõik uued andmebaasid tekivad ja neid ka muudetakse siis läbi sellise sõela, kus kontrollitakse privaatsuse transparentsuse, ütleme siis, filtri mõttes probleeme, on töö, äri ja kliendi suhted, mis on suuresti eraõiguslik pind, aga kus näiteks pangad on olnud sunnitud oma tüüptingimusi muutma privaatsuse paremaks kaitseks, praegu tegeleme kindlustusseltsidega, et või ütleme siis telekomisektor, liikumisandmed, kõik muu vesemega tore, et ka sellega tasub
tasub ennetavalt tegeleda. Et noh, üldine sõnaga juristi ekonomisti vaatepunkt on see sõnaga, et juristi vaatepunktist eraelu kaitse on üks põhiõigusi, kirjas nii põhiseaduses kui paljudes muudes rahvusvahelistes aktides. Ekonomisti vaatepunktist, noh, kui ükski vahet pole, kas tegemist on avaliku sektori teenustega või erasektori teenustega, ja teenused ei kipu arenema inimeste pruusaldust, et asjad on seal kontrolli all, mille üks nii-öelda noh, siis müürikivisid on see, et isikandmed on kaitstud. Kui ei ole sõnaga numbusk, siis ei kipu nad teenust arendama, sellega tasub tegeleda. Eraisik versus eraisik sõnaga vaidlus, et mida keegi kuski minu koht ühismeedias rääkis, noh, see on täiesti lootsetu. Seda asja hallata. Polegi mõtet. Ei hallata sõnaga ka siis, kui inimene tänaval karjub, et mida ta sõi. Me peaks hakkama järgmise teema juurde edasi liikuma, aga ma tahtsin Erki enne küsida, et kas Viljar ütles just nagu varjatud sõnadega, et ta keerab sul toru kinni? Ja põhimõtteliselt jah, ma kuulasin ka. Ei, tegelikult see arutelu, noh, et milliseid andmeid, kuidas kasutatakse, ma ütlen, et see on jätkuvalt veel lahtine, et me ka praegu räägime komissioni tasemel nagu seda sama teemat, et noh, et tegelikult ongi võimalik terve nii-öelda uus suund nagu kinni keerata, et kui need nii-öelda seadused liiga kõvasti kinni panna, siis Euroopas nagu näiteks nii-öelda siis hiidandmete töötlemise kogu sektor võib praktiliselt välja surra ja no siis võtavad teised riigid võtavad üle ja noh, ilmselt ikkagi tehakse 1-0 lõpuks sellega ära, et see on lihtsalt nagu nii-öelda kummi venitamine selles mõttes, et selles mõttes peabki nagu arutama, et mida võib teha, et no näiteks, et see, mida meie teeme, et toodame siis sellist turismistatistikat ja et meie peamine siis kasusaaja on avalik sektor, ehk siis inimesed ise, eks ju, et Eesti riigi eelarve põhineb meie andmete peal juba viimased 4 või 5 aastat, et selles mõttes see nagu, noh, et kas me nüüd tahame nagu loobuda minna vanade traditsiooniliste meetodi juurde tagasi, et see on see arutelu koht, et ja ma tahtsin Kristini ka, et see, et noh, et siin debati käigus ongi, et noh, et hästi palju erinevaid uurimisküsimusi on ja ma täpselt ei tea, mis artiklid sa siin viitasid, et 4 seda koht on vaja, aga et üks teine artikkel, mis räägib samamoodi, et 4 koht on vaja tegelikult meie kolleegide poolt Ameerikas tehtud Unique in the Crowd Nature's avaldatud artikkel on, et nende meetod oli ka, et täpselt nendes mobiilandmetes, mis meil on, et oli ka, nad selgitasid välja, et 4 tükki on vaja. Ma rakendasin nende algoritmi, meie andmetel oli 2,3 vaja tegelikult, et aga selles mõttes sellis situatsiooni, nagu nad seal läbi modelleerisid, reaalses elus tegelikult ei ole. Et reaalse elu nii-öelda piirid on palju ähmasemad, et noh, see on alati nagu sellised küsimused, et Kõik hästi kiire fakti küsimus, mis see tähendab niimoodi igapäevakeeles, kui ma teen 2 telefoni kõnet, siis sa tead anonüümsetest andmetest, kes ma olen? Ja no see oligi, lihtsalt see oli nii-öelda uurimismetoodika küsimus, et seal oli see, et kui võtta siis kogu kõikide inimeste kõik nagu telefoni kirjed ja siis validused välja, no nemad valisid 1000 tükki ja et kui palju on sul vaja, et need 1095% tõenäosuga ära kirjeldada nagu. Ja noh, nendel tuli see 4 tuli, sest Portugali andmed olid Eestis, kui võrd Eestim väiksem on ju, oli 2,3 nagu, et nii unikaalsed me olemegi. Aga noh, et sul ei ole kunagi tegelikult sellist ründa andmestiku, et ma tahan nagu lihtsalt seda viidata, et sul on teissugused ründa andmed, et sa umbes teadsid, et keegi kuskil oli, aga see muudab seda määramatus nii palju suuremaks, on palju raskem leida. Kuigi leitav on ikkagi, jah, see on tõsi. Ma osutan, see oli open data põhjal, et praegu on see igal pool on ju, et kõik uuriga, vaadake, et ma anname teile ära isikustatud andmed, et andmekogud, et vaadake, et te leiate sealt midagi, mis on kasulik ja selle andmebaasi põhjal, mis oli puhtalt ainult transaktsioonid kaupluste vahel, reidentifitseeriti üle 90% tõenäosusega, et lihtsalt seda sama asja, mida me hakkame üha rohkem uurima, mis me näeme, et me suudame sellest andme ruumist seda kasulikku infot leida. Okei, mul tuli Kristjanit enne kuulates meelde, kui Kristjan ütles, et tekib selline enesetsensuur. Ma olen mitu korda mõelnud nagu vastupidise strateegia peale, et
et kui ma ujutan interneti üle enda kohta käivate andmetega, lihtsalt kõiksugust jama kirjutan kokku ja siis keegi teeb otsingu minu nimega, siis ta saab lihtsalt kõik selle endale sinna otsingusse ja ta elu siis suuda välja filtreerida, kes ma siuke olen ja mis ma teen ajakirjanikega on see, et see katsus ajakirjaniku profileerida internetist. Juba keeruline, see kõik kätte, mis ta kunagi kirjutanud on ja sul ei ole, sa ei suuda sealt välja filtreerida. No tõenäoliselt mingi Google server suudab kuskil. Aga filtreerima peaks inimene, filtreerib algoritm, filtreerib masin, ühesõnaga väga hästi paneb paika. Keegi tark tõenäoliselt kuskil teeb, jah. Aga küsime teie käest ka. Meil on järgmine küsimus, mis kohe sinna loodetavasti ilmub. See ei ole see küsimus. See on ka tähtis küsimus. Jah. Nii, kuidas suhtud, kui saad teada, et sinu liikumiste tegevust on personaalset IT-seadmete kaudu jälgitud ilma sind teavitamata ja no siis ka ilma sinu käest nõusolekut küsimata? Seal on nüüd variandid, mida on vaja lugeda, nii et ma olen natuke rohkem aega, et lugeda neid variante ja vajutada siis klikkeril seda õiget või teie jaoks reaalsust kirjeldavat vastust. Julgeolek asutus, no saab nagu nii alati jälgida küsimusena, kes see veel jälgib? Kes sa saad luua endale selle illusiooni? Kui nüüd keegi veel mõtlemas on, siis tõstka oma klikker kõrgel üles, et ma näeks. Muidu mulle tundub, et on vist valikud tehtud, nii et vaatame ja tulemusi. Ja ikkagi 6% ülekaaluga võtan ette samme, et teha enda jälgimine raskemaks. Näiteks siis on andmete krüpteerimine, aga neid samme võib muidugi veel olla. Neid, kes loobuks nutiseadmete kaasaskandmisest, peaaegu ei ole. Neid, kes arvavad, et tore, et mind vähemalt leitaks alati üles, mõned on ruumis. Lasi jälgivad. Hüva. Kas me oma video oleme tööle saanud või ei ole tööle saanud? No, proovime. See on muidu 4G, kas te tahate võrku uut või teha? Meil on heli ka, eks? Aga meil on seda näinud. Kas sul abiellud ei ole plaanis? Yes! No, me võiksime abielluda. Mis sa arvad? Teeksime uhked pulmad. Näiteks roosad. Vau! Mädaste mõisas võiks teha. Mis sa arvad? Mädaste, lohe, veri. Nii, broneerisin meile Mädaste mõisa 3. juuniks. Ma hakkan kohe külaliste nimekirja koostama. Kurat! Surma sain. No, loogiline ju. Eesti mees surebki varem ära. Aga kuidas me vara jaotame? Ma panen kohe Facebooki üles. Oota, mis asja? Mis sa kuulutas Facebookis, me abiellume? Sa oleksid võinud mulle ka rääkida ju. Mis asja? Nii. Meie viimane teema selles inimene, e-ühiskond ja inimene blokkis on sotsiaalsuse või suhete teema. Ja siin on nüüd viimasel ajal, ma olen sellises üldmeedias näinud kahte või viided kahele erinevale uuringu tulemusele, mis siis põhimõtteliselt ütlesid seda, et see, et me oleme rohkem aega e-keskkonnas, seal hulgas siis nagu e-suhtluskanalites,
et see mõjub meie erinevatele päriselu suhetele, peresuhetele, muudele lähisuhetele negatiivselt. Ja noh, teiselt poolt ma mõtlen kuidagi, nii nagu inimesed ikka kipuvad mõtlema nagu enesekeskselt, et mul on Facebookis, ma ei tea täpselt, aga mingi 900 sõpra näiteks, ja mul ei oleks saanud kunagi olla ilma Facebookit 900 sõpra, kellega ma oleks nagu mingil kujul andmeid vahetanud, aga nendega ma mingil kujul ikkagi andmeid vahetan, aegajalt mõni nende postitus ilmub minu sinna feedi. Et see küsimus, millest võiks korraks rääkida, on see, et kas me endale või inimesed endale suhete aspektist teevad ühe korraliku karuteene, liigutades oma suhtluse e-kanalitesse, e-keskkondadesse, noh, midagi sellist, mille utreeritud kuju oli siin videos ka näidatud, või on see üks selline lihtsalt täiendav kanal, nii nagu kunagi telefon oli üks täiendav kanal ja nii nagu, ma ei tea, kirjade kirjutamine oli kunagi enne seda üks täiendav kanal ja tegelikult inimeste suhted jäävad ikka inimeste suheteks ilma, et meie sotsiaalne kangas saaks nagu lõhutud sellest, et meil e-rakendused ja e-teenused ja e-lahendused tulevad. Ehk siis, kas e-ühiskond on jätkusuutlik, kui me vaatame suhete perspektiivi? Liia. Nii, mina olen vist siin ruumis üks kõige vanem ja minu jaoks on see tegelikult üks huvitav küsimus, sest ütleme, minu põlvkond ju ei ole üles kasvanud sotsiaalmeediat kasutades. Ma läksin sellesse keskkonda selleks, et aru saada, et kuidas see keskkond toimib, mis ta nagu juurde annab, aga siiski ma enda jaoks tajun, et need on nagu kaks erinevat suhtlusvõrgustikku, selle päris elu, see sõbrad, kes seal on ja see Facebooki suhtlus. Aga mul on selline kahtlus, et see ongi nagu minu põlvkonna probleem, et nooremal põlvkonnal võib see tunnetus olla täiesti teissugune, ja ma olen püüdnud seda nagu aru saada, et kas, mis on see tunne, et sul oleks nagu sõber taskus. Sul on, ütleme, see igal hetkel võimalus oma sõbraga suhelda ja ma kujutan ette, et see ei ole, ütleme, teissugune suhtlus, kui noored saavad kokku ja räägivad. Või on see teissugune? Ma siin tahaksin nii väga teada saada, et kuidas noored inimesed ise seda tunnevad. Küsimus oli suunatud publikule, kes keegi tahab võtta ja vastata. Võiks nagu vastata. Kas teie jooks on ka ikka veel mingisugune vahe olemas, et nii-öelda saata SMS või siis rääkida telefoniga või lihtsalt kokku saada? Oma vahel arutavad Facebookis. Ma julgen siis personaalselt avaldada arvamust, et minu jaoks ei ole isiklikult tähtis, kui kas ma teen seda netiteel või teen mobiiliteel või mingi muu teel, kui ma pean vahetama mingit sellist, ütleme, igapäevast informatsiooni kiiret ja mitte väga põhjaliku informatsiooni, mille peal ma pean argumenteerima ja põhjalikult edasi anna mingit, aga kui ma tahan nagu sügavalt ka teada midagi, siis oleks hea kokku saada, vähemalt ühe korragi, aga kui mingine, ütleme, selline lihtsalt igapäeva tekst oleks, et mis me teeme homme, kuhu lähme ja siis võib-olla sinna veel, et kas sul ikka kõik korras on, siis sellised tekstid saaks nagu netidel ära ajada, sellepärast, et minu taju vähemalt on see, et see on ju kommunikatsioonikanal vägagi realistlik ja tekitab sellise realismi tunde mõnes mõttes. Aga kas armastust avaldatakse tänapäeva rohkem niimoodi sotsiaalvõrgustikes või ikkagi kokkusaamisel? Kuna tegemist on ilmselgelt privaatset isikuandmetega, siis sa võid mitte vastata. Ma ütlen selle peale, et ma ei ole veel sügavalt armunud olnud, nii et ma ei tea seda. Meil on siit eest. See oli retooriline küsimus. Nii, mul siit tagad küsiti, et kuidas mul on. Tegelikult ma just tahtsin selle juurde jõuda, et isiklikust aspektist öeldes siis just nagu Sven ütles, et kui me suhtleme lihtsalt noh, igapäevastel teemadel, mida vaja teha on vahetada lihtsalt siukest kiiret informatsiooni, siis tõesti tehnika võimaldab seda. Kui me räägime isiklikest teemadest ja kus on emotsioonid
segatud , siis kahjuks on nii , et inimene tõlgendab teksti väga erinevalt ja kahjuks need emotikonid ja muud naerunäod ja veidi kurvemad näod ja armsad kiisud ja kassid ja koerad , mida saab lisada Facebookis suheldes , siis tegelikult nad ei anna edasi seda sõnumi sisu , et väga palju , vähemalt mul endal , on tekkinud probleeme sellega , et ma kirjutan ühte asja , see teine inimene saab aru natuke teistmoodi ja sellest võivad tekkida väga suured probleemid . et mina näen , et see on päris suur probleem , et ainult teksti kirjutades ei saa ikka täielikku seda arusaamist , mida see teine inimene tegelikult ikkagi mõtleb ja tunneb ja tahab , et sa ka saaksid aru . aitäh . Tegelikult on ka see , et üks asi on need personaalsed asjad ja see nii-öelda armastuse avaldamine , mida võib-olla tõesti tehakse sõnumites ja muudes asjades teisel ajal ja teistmoodi tänapäeval . aga teine asi on ka tegelikult seesama , ütleme , äri ja töökeskkond , mida see tekst , töötekst , mida räägitakse näiteks meilides , saadetakse meilides , on ikkagi väga konkreetne , palun tee mulle see , saadad seda inimesega , kellega sa oled juba kohtunud , et see kõik eeldab tegelikult eelnevat kohtumist ja tegelikult teine asi , mis mul sellega meelde tuli , oli väga huvitav , eelmine üle-eelmine nädal Kuku raadio Buumi saates arutati selle üle , et kuidas e-lahendused kaotavad ära koosolekuid ja kuidas tegelikult firmad , kes siiamaani teevad koosolekuid , kuidas need on oluliselt efektiivsemad , sellepärast et see , kui sa erinevate e-platvormide peal lihtsalt kõik oma suvalise input'i annavad ja omavahel seda teemat läbi ei räägi , ei ole pooltki nii efektiivne , kui on reaalselt siis kokku saada , need koosolekud läbi viia , inimesele otsa vaadata ja saada aru , mida ta selle ideega mõtleb . ja ma arvan , nii noorte kui vanemate omavaheline suhtlus veebis ja päriselus endiselt on siiski väga-väga suurte erinevustega , lihtsalt kuna sa ei näe tegelikult seda teist inimest , kes on vastas on ja sellest on väga palju võimalik välja lugeda , kuidas ta sulle otsa vaatab või ei vaata otsa ja ma arvan , et noored saavad sellest ise ka väga hästi aru . nii et mina teen järelduse , aitäh selle tagasiside eest , et ei ole põlvkondade lõhet . et jätkuvalt ma armastan sind , tähendab rohkem kui saata üks lühisõnum , jah , või mille sees on südamepilt . ka lahkumindavat SMS-i olen kuulnud . aga mis teised meie panelistid mõtlevad sellest , et kas meie inimsuhete kangas peab vastu sellele e-ühiskonna poolt avaldatavale survele , Erki ? jah , no ma saan ainult isiklikust jälle vaatest nagu rääkida , et mul on tunne , et et me jälle tohutult eksperimenteerime , et tegelikult kui vaadata isegi seda , et kuidas Facebooki kasutus inimestel on muutunud viimase 3 aasta jooksul , et see on ikka väga palju muutunud , et seda on ka Facebook meile peale sundinud , aga et me ei näe seal enam tõesti neid pesinambaid ja asju , need peidetakse juba varakult algoritmide poolt meie eest ära ja mida inimesed on laikinud ja mitte laikinud , et seda me tegelikult niisama ei näe , kui me just seda otsima ei lähe , et selles mõttes see on juba muutunud . aga iseenesest pigem on siin küsimus informatsiooni külluses , et kui palju me nagu talume seda , et tegelikult need võimaldavad meil olla rohkem siis kasvõi kaudselt nagu kontaktis inimestega need vahendid , et enne ma ei teadnud nii palju mingisuguste inimeste tegemistest , sest ma pidin nendega vahetult rääkima , aga see on nagu füüsiliste barjääride poolt , eks ju , katkestatud , nüüd on see võimalik . ja et mul õde elab nagu Belgias , et selles mõttes on väga palju kasu sellest , et me oleme tegelikult ilmselt palju rohkem suhtume praegu võib-olla kui muidu , et teame nagu üksteise tegemistest , kui me neid kanaleid ei oleks , mis praegu on , et see nagu lähendab , aga loomulikult ei kao see füüsiline kontakt ära , et see oli jah , väga õige kommentaar oli see koosolekute kohta , et see on täpselt samamoodi on , et miks et kunagi räägiti , et me hakkame kõik kodudes töötama , on ju , et ei olegi vaja enam kontorisse minna ja see tegelikult seda ei juhtunud ja seda ei juhtunud just sellepärast , et me ei oska kodus töötada , nagu me peame vahetult suhtuma , me peame nägema teiste inimeste kehaga , et nende peale
noh , tunnetama , mis üldse nagu töötab ja mis mitte , et me suhtleme ka teiste kanalitega . või siis ka mobiilides näiteks need videokõned , eks ju , et pandi kunagi palju rõhku , tegelikult videokõne on väga marginaalse tähtsusega , et see kanal ei tööta . me jätkuvalt eksperimenteerime , nii nagu meil täna suhtlus käib , 5 aasta pärast niimoodi ei käi , me suhtume teistmoodi , kuidas , me ei tea seda täna . Ja selles mõttes on huvitav analoog , et me oleks võinud ju ka võtta meie 4 panelisti Google Hangouti ja siis saata teile kõigile lingi lihtsalt , eks . selle asemel me oleme siin Tartus koos , inimesed istuvad teie ees , räägime füüsiliselt näost näkku . Jah , ma olen tihtipeale sellises rumalas olukorras , et mis õigus on mul Facebookist rääkida , kui mul Facebooki kontot ei ole . aga seda enam ma suudan astuda sellest nähtusest eemale ja küsida , et mis värk on . et kui te vaatate kuskil 2004 , Facebook oli alt tuli ja kedagi ei huvitanud , keegi ei pannud , nagu meil oli see üks klassik , et enne rannale jõudmist siis lubati kirikusse küünlaid viia , mida iganes lubati , et kuivad saaks kuivale maale , et kui meil oli see Facebooki tüüpi lahenduse vajadus niivõrd suur , et miks keegi sellest ei rääkinud . seda Facebooki hakati tegema hoopis teises kontekstis , teises keskkonnas , mikroskoopilisel tasandil . ja kui te vaatate sinna aega tagasi , siis oli hoopis üks teine ettevõtmine , mis oli nagu peajagu üle ja selle väga-väga rikkad ja hästi haritud eksperdid ütlesid , et no way sellest mingit asja tuleb , et Facebook on lihtsalt ühe suve niisugune nali . aga nüüd , kui küsida , et miks siis inimkond korjas üles selle Facebooki , siis vastus on see , et me vajame seda , et inimkontakti hind läheks odavamaks . meil ei ole aega suhelda , meil ei ole aega rääkida ega kuhugile minna ja koos olla . aga me endiselt põlvkondade vahet ei ole , me võime tõmmata umbes 1000-aastase , võib-olla pikemagi inimsuse sellise telje kokku panna ja öelda , et inimene vajab kontakti teise inimesega . ja kui meil ei ole aega ega ressurssi selle inimesega tegeleda , siis me endiselt otsime seda lahendust ja Facebook suurepäraselt pakkus selle lahenduse ja vaat kui mõnus tunne , kui sul on see 1000 sõpra . mida see siis tähendab , et järelikult tuleb ka see sõbraks olemine ümber defineerida , et me ei saa vanaviisi enam jätkata selle sõpruse mõiste puhul . ja samas me oleme eksiteel teatud mõttes , et kui me käsitleme oma 4-5 väga lähedast sõpra , siis väga hea on sellega Facebooki ükskõik mis kommunikatsioonikanalist täiendada seda sõprust . aga päriselt me distantseerime kommunikatsioonivahenditega oma sõprust ja ma olin poja ja ühe poja sõbraga olime lennujaamas hiljuti ja seal oli umbes 20 inimest ja nemad istusid , hakkasid , me läksime , sõidame Eestist ära selleks , et mõnusalt koos olla . ja nemad hakkasid siis lennujaamas meetri kaugusel nahistama , siis ma ütlesin , et stopp , et tõuske püsti , vaadake , kui palju inimesi siis ümberringi siis mobiilides on . 20 inimesest 15 olid . Nad kõik lähevad koos kuhugile , aga kõik nad sukeldusid , siis mul tuli meelde üks uuring , mis ütles , et Suurbritannias vist läbi viidud , mis ütles , et kuskil juba noh , alla 10% inimesed kasutavad kodus oma lähedastega kontakti vältimiseks ettekäänet kasutada mobiiltelefoni , öelda , et mul on tööasju teha , tegelikult nad ei tee mitte midagi . Nad ei taha rääkida , sest probleeme on jube palju ja mul ei ole seda ressurssi selle lahendamiseks , ma tahan eskapeeruda või põgeneda sellest tegelikkusest . siis sa näedki selles avalikus ruumis , kus noored on koos , et vanasti oleks nagu midagi nagu ajada . me tegime pulli ja noh , pahandusi ka , aga see on see , mida meelde tuletada . aga praegu tuleb ainult meelde , et ei , ma ajasin Ernest taga ja siis avastasin , et keegi avaldas armastust . ja ma tean jah , et see näide , et osa riikides on juba seadustatud vist , et SMS-iga võib lahutuse sisse anda . ja David McCandless , soovitan teed konverentsi vaadata , et tegi Facebooki alusel vist 10 000 kirja alusel , siis vaatas , et väga omapärane niisugune rütmika tekkis kalendris , et aastaaegadel teatud ajal tekivad teatud piigid teatud tähenduste puhul . 1. aprill ja jõulude eel ja seal veel esmaspäevad . ja tuli välja , et see oli see , kus kõige rohkem oli sõnumeid lahutamise kohta . no et enam ei vedanud see suhe välja ja siis levivad sealt , et ma enam temaga koos ei käi  et näete , et me siirdame need väga tähtsad asjad , siirdume virtuaalseks , kuna meil oli jaksu nendega tegeleda . nii , aga sa käisid vahepeal kiiresti vaatamas , mis su sõbrad teevad Facebookis no, ? umbes just , ma mõtlesin seda , et ilmselt ikkagi sedasama sotsiaalvõrgustikku kasutatakse
väga erinevatel eesmärkidel, et üks on jah teada anda, et mis sa parajasti teed, aga mina olen seda kasutanud, et mingit teemat arendada, et saada nagu, noh, need inimesed, kes selle teema ülesse korjavad, ma ei nendega ei kohtuks ju kuidagi muidu. Aga see teema viib meid kokku ja mõnikord tuleb täiesti pikki ja asjalike nagu vestlusi sel teemal. Ma üritasin ka eile hakata siia konverentsi või aruteluks valmistudes hakata Facebookis arendama teemat, et kas me peaksime tegema meesarvutid ja naisarvutid, et nad kunagi ei suudaks oma vahel kokku leppida ja siis ei võtaks inimkonda üle. Mida hakati kohe šovinismis süüdistama seal. Aga küsiks ühe järgmise klikkeri küsimuse nüüd ka. Ja no siin on juttu olnud sellest, et vahetu suhtlemine on tehnoloogia vahendusel või tehnoloogia kaudu toimuva suhtlemisega asendumas. Küsimus on, et kas see on teie arvates probleem, kui me selle küsimuse siin saame. Väga lihtne küsimus. See, kes ütleb, ei, tal on probleem. Saite kohe diagnoosiga. Tundub, et on kiire valik ära tehtud vist. Ei näe, et kellelgi nam klikker käes oleks. Nii et võtame vastused või tulemused omast. 36% on probleem. Selge. Pigem arvatakse ruumis, et see on probleem. Okei, siis Eesti selle laulu vaheklipp ilmselt tabas ikkagi mingit olulist närvi selle Facebooki kaudu pulmakorraldusega. Okei, kui ma nüüd korraldajad tohutult sassi sellega, siis ma teeks ühe üppe sellest majanduse asjast üle ja läheks riigijuhtimise teema juurde praegu. Aga senikaua, kuni ma annan neile aega selle hüppega kohaneda, siis ma ütlen, et me oleme selle esimese teemablokki, mis oli e-ühiskond ja inimene nüüd läbi käinud, aga teises blokkis räägiks, et e-ühiskond ja riik asjadest. Ja põhjus, mis ma selle hüppe tegin, oli see, et meil selle esimese blokkiga läks natukene rohkem aega ja ma järjestan need teise blokki teemad ringi. Ma tahaks esimesena võtta riigijuhtimise teema, sellepärast, et see on nagu üks olulisemaid teemasid kindlasti selles e-ühiskond ja riik blokkis. Nii et ma ei tea, kas meil seda videot on mõtet katsetada või ei ole. Saab ikka. Saab. No proovime. Okay, where's the name? Yep, there we go. Okay, John Kerry. Hello, John Kerry. John Kerry? Any next? Are you sure? Yes. Yes. Yes, I'm really, really sure. You don't want to not vote for John Kerry? No! All right, John Kerry. Oh, come on, John Kerry. Okay, maybe I want to vote for George Bush. John Kerry! Oh, come here. Come here. Come here! God damn, come here! John Kerry! John Evan Kerry! What? No! Hyvä, että... Riigi juhtimis puudutavate otsuste tegemises on siis e-lahendused, e-ühiskond samamoodi väga palju edasi läinud ja Eesti on taaskord väga paljudest teistest riikidest mitme sammu jagu ees. E-valimiste kohta ma küll siin eraldi enne ei küsinud seda küsimust, et kui paljud e-valisid, aga see, et meil üldse selline võimalus on juba nagu minu teada maailmas ikka veel pigem haruldane kui tavaline. Aga see, mida võiks korraks vaadata, on see, et tehnoloogia võimaldab ilmselt nagu mõlemad pidi liikuda. Me vaatame, eks ole, näiteks
Hiinat ja näeme , kuidas režiim on pigem kasutanud tehnoloogilisi vahendeid selleks , et nagu kruvi peale keerata või nagu hoolikamalt seda ühiskonda kinni panna või kinni hoida , et see lootus või ootus , et internet ja tehnoloogia nüüd nagu automaatselt demokratiseerib maailma ja ühiskonna , et see noh , ühelt poolt tundub , et ei ole nagu ilmtingimata selline vältimatu järeldus , et ta võib minna ühipidi ja võib minna naapidi . Või kuidas , Liia , kas see , et e-lahendused tulevad , ilmtingimata avab maailma demokraatiale ja vabadusele ? Nii ja naa , et Hiina näide on olemas , aga meil on ka näiteks Tuneesia näide , kus Twitter ja Facebook olid rahva käes vahendid , et režiimid kukutada , ka Egiptuses . nii et kindlasti ütleme , kuidas võimu teostatakse ja mis võimalused rahval on seda võimu muuta või kukutada , et need tehnoloogia arenguga on need muutunud . aga loomulikult praegu , kus Eestis käivad ka koalitsiooni läbirääkimised , no tahaks ju loota seda , et seal on ka e-riigi ja e-valitsuse teemad päevakorras , sest siin saab riik oma poliitikaga väga palju olukorda mõjutada . ja see , et Eestis on interneti teel võimalik hääletada , ei ole juhus või mingisugune rahvuslik nii-öelda veidrus , vaid see tuleneb ikkagi sellest , et meil on see võimekus olemas . ja kui erinevates riikides ei ole nii kaugele jõutud , siis on põhiliselt kaks põhjust . kas ei ole seda võimekust , ei ole digitaalset identiteeti , ei ole suudetud selles kokku leppida , või siis teine asi , et on niivõrd suur usaldamatus ühiskonnas kogu selle uue tehnoloogia ja oma valitsuse vastu , et lihtsalt ei julgeta , arvataksegi , et juhtubki see , mis me äsja videos nägime . ja Eestis ka nüüd selle värske kogemusega , kus me alles hääletasime , võib öelda , et ega meil lõplikult ei ole ka nii-öelda rahunenud ja interneti teel hääletamine omaks võetud , et minu see viimane vestlus , mida ma siin intensiivselt ka pidasin , oligi e-hääletamise ja selle usaldusväärsuse üle ja see usaldusväärsus ei ole ainult tehnoloogiline probleem , see on väga paljuski ka see , et kuidas ühiskonnas erinevad poliitilised grupid näevad seda olukorda , mis on nende eesmärgid , sihid , kas e-hääletamist nähakse kui niisugust võimalust oma profiili kuidagi rõhutada , nii et Eestis on selles suhtes ka nagu huvitavad arengud käigus , mida lihtsalt ka vaadata , et kuidas ühiskond ütleme uuendust vastu võtab , et see on äärmiselt põnev , aga seda võib küll öelda , et maailmas on praegu väga palju neid riike , kes vaatavad tõesti Eesti kogemust kui eeskuju , mitte kui sellist kahtlast nähtust , vaid just nimelt kui eeskuju , sest on nagu aru saadud sellest , et kui meil ühiskond läheb ja avalik võim läheb e-teenuste teed , siis ju interneti teel hääletamine on ju sisuliselt ka e-teenus ja mina teda pigem niimoodi käsitlengi , mitte kui sellist võtit demokraatliku valitsemise juurde , vaid kui ütleme e-teenust , mida iga normaalne valitsus varem või hiljem leiab , et seda on vaja . ja tõepoolest neid riike maailmas on praegu kümneid , kes interneti teel hääletuse noh , nii-öelda juures praegu peatuvad ja püüavad nagu oma võimalust välja arendada . kuule , aga jätkuküsimusena sulle , et põhjus , miks me liikusime , üks põhjustest , miks me liikusime sellisest Vana-Kreeka linnriigi otsedemokraatiast esindusdemokraatia juurde , oli see , et neid inimesi oli nii palju ja ei olnud enam mõeldav , et kõik saavad turuplatsil kokku ja otse hääletavad , siis me hakkasime valima endale esindajaid , kes käivad koos ja arutavad . kas see IT areng või e-lahenduste areng ei pööra seda nüüd nagu uuesti tagasi , et ma saan siit kaudu hääletada , ma võin ju otse hääletada neid seaduseelnõusid 5 korda aastas või 10 korda aastas või 15 korda aastas , et kas see nagu , kas me tuleme tagasi äkki otsedemokraatia juurde ühel hetkel või ? No hääletamine on demokraatias üks oluline nii-öelda tegu , aga tavaliselt eelneb sellele ikkagi palju pikem ja põhjalikum ja ka väga tähtis see , et arutatakse ja saadakse aru , mille üle hääletatakse
et see on nagu see , see suur probleem , mille pärast siis ei saa viia kõiki otse , otsuseid otse nii-öelda rahva kätte . ma korraks tegelen , aga sa ju arutad ka seal Facebookis praegu seda , seda asja . ei , loomulikult , ma ütlen siis niimoodi , et see , et meil on hääletamine interneti teel niivõrd lihtne , tähendab loomulikult , et meil on palju rohkem võimalusi omavahel nõu pidada erinevate asjade üle , aga see , et me ainult interneti teel hääletamisega ja saaksime teha referendumeid , seda lähitulevikus ei juhtu , sest meil jäävad need erinevad hääletuskanalid ikkagi alles , pabersedel samamoodi . me räägime digitaalsest lõhest , kui me jõuame , et siin on , on lihtsalt , et õitsegu mitmed lilled ja inimesed kasutagu seda hääletamisviisi , mis on nendele , kas tundub usaldusväärne või mis on lihtsalt mugav ja sobiv hetkel . nii et mingit väga nagu suurt pööret selles , kuidas me riigi juhtimisest aru saame ja demokraatiast aru saame , seda sa nagu kohe veel ei näe tulemas seoses selle . ma arvan , et Eestis on väga head võimalused edasi minna , sest tänu rahvakogule on meil ka nüüd olemas petitsiooni õigus seadustatud ja ütleme see , et kui me kodanikena tõesti soovime mingit teemat poliitikas avada , siis see võimalus on meil täiesti olemas ja minule ausalt öeldes meeldiks väga , kui see kodaniku aktiivsus , see nii-öelda digitaalne kodanik tunneks poliitika vastu huvi ja võtaks nendest diskussioonides palju rohkem sõna , kui seda praegu juhtub . Viljar ? jah , ma olen liiaga päri selle otsedemokraatia osas , et hääletamine on ainult asja üks väline pool , et kui sellega ei kaasne arusaamist , mille üle hääletatakse , läheb asi nagu jamaks , et Ateena rahvakoosolekul üldiselt kodanikud hoomasid , mille poolt või mille vastu nad hääletavad , et Riigikogu suures saalis ma olen ka alati kindel , kas kõik hoomavad , mille poolt nad hääletavad , sest noh , sisu ühesõnaga on vaieldud läbi komisjonides ja suurde saali võib-olla alati teadmine ei jõuagi , rääkimata siis veel suuremast auditooriumist . mis ma tahtsin veel öelda lõhe kohta , mida te siin nimetasite , et see kala elab Euroopas ka , digitaalne lõhe riikide vahel , ja noh , on suuresti määratud sellega , kus on ja kus ei ole unikaalne ja universaalne isikut tõendav tunnus ehk isikukood . et selle peale on väga suuresti meie e-riik üles ehitatud , selle peale on omakorda üles ehitatud siis ka isiku elektroonilise tuvastamise ja allkirjastamise vahendid , et noh . ma küsin korra , kas ma sain õigesti aru , et Euroopas on riike , kus inimestel ei ole isikukoodi ? Sellega on selline värk , et aastal 2012 käis Eesti asutusi väisamas Briti kabineti digitaalsete teenuste direktor , kes seletas , kui palju on tegelikult toredaid digitaalseid teenuseid Ühendatud Kuningriigis , aga häda , seda universaalset võtit kodanikul taskus ei ole , millega sinna ligi pääseda , et siis nad on sunnitud leidma muid vahendeid , erinevad paroolikaardid või näiteks Facebook . Facebooki identiteet selleks , et esitada mingisugust nii-öelda noh , selgitustaotlust näiteks , kus mingisugust nii-öelda suurte tagajärgedega asja ei teha , ühesõnaga , et see ongi , tähendab see , mis paneb paljudel Euroopa riikidel noh , andmekaitse vist kardustuse tõttu digiarengu , ütleme , avalikus sektoris ja ütleme , sellise e-riigi arengu lukku . aga veel üks aspekt , mida Liia nimetas , Tuneesia 2011 , eks ju . et tegelikult on ka diktatuurid õppimisvõimelised , et lihtsalt need diktaatorid , kes olid Tuneesias ja Egiptuses ja veel mõnedes araabia riikides , nad ei olnud üldiselt netikasutajad teadaolevalt , mistõttu nad ei osanud seda ka kontrollida . et peale seda on diktaatorid õppinud , noh , Türgi kimbutab kõvasti erinevaid suhtlusplatvorme ja ma olen huviga lähemalt jälginud , mis toimub meie Venemaal , mis toimub Peipsi taga , jah , seal on selline asutus nagu Roskomnadzor , mis on ühtlane föderaalne sideamet , föderaalne küberturbeasutus , föderaalne meediajärelevalve ja föderaalne andmekaitse , nad on üksteisega kokku pannud , mis tähendab , et nii , ühesõnaga asi on ikka kindlalt kontrolli all , et iga blogi , kus on ööpäevas vähemalt 3000 kasutajat , läheb automaatselt ajakirjandusväljaandeks ja automaatselt kehtivad eriti karmid nõuded ja mõiste , mis asi on ekstremism ja tuleb siis takistada , on seal ka nagu selline meeldivalt lai . tegelikult on suutnud ühesõnaga internetist oma mõttevahetuse kontrolli alla saada , et diktatuurid õpivad ka . ma vahepeal anti märku , et siin on publikust ka tulemas küsimus . tohib , ma kommenteerin seda otsedemokraatia küsimust ? et mulle tundub , et see tehnoloogia on nüüd loomas neid võimalusi , et jah , tõesti saab seda rakendada , aga pigem nagu ühiskond ja inimesed ei ole jõudnud järgi , et nüüd
et välja töötada ja selgeks mõelda , et kuidas me seda saame rakendada . et otsedemokraatia kindlasti ei asenda 100% esindusdemokraatiat , aga tulevad mingid elemendid , kus saab seda kasutada ja kus see on mõistlik ja kus see on vajalik . ja ei maksa arvata , et nagu võimu andmine rahvale mingis olukorras , et kindlasti rahvas teeb rumalaid otsuseid . ma arvan , et ka rahvas siis tajub seda vastutust ja eelnevalt ka vaieldakse neid küsimusi selgeks ja seejärel otsustatakse . Aitäh . No kas sellega saab vaielda ? Sugugi ei saa vaielda , see on tõepoolest eesmärgina on see väga hea , aga iga eesmärgina me jõuame konkreetsete sammudena . ja minu jaoks on kõige olulisem see , et meil riigis oleks otsustusprotsessid läbipaistvad , see tähendab , et ütleme , me saaksime jälgida , kui midagi hakkab pihta , mingi olulise otsuse ettevalmistamine , see oleks erinevate etappide kaudu meile nagu kodanikele nähtav ja siis me saaksime ise otsustada , kas see küsimus on meile nii oluline , et me tahame seal sõna sekka öelda ja sellisele nii-öelda noh , info kättesaadavaks tegemisele on muidugi e-riik on suurepärane . meil on juba mingeid samme sellel teel astutud , meil on infosüsteemid , mis seda otsuste ettevalmistamist kuvavad , meil ei ole selgelt kokku lepitud veel see , et kõik olulised otsused jõuavad sinna infosüsteemi ja teevad nagu kodanikele siis või jagavad vastutust kodanikega , sest kodanikud saavad õigel ajal nagu öelda , et meid huvitab see asi ja ei pea siis pärast minema Toompeale teerulliga näitama , et seadus oli halb . nii et selles suunas on nagu minu viimaste aastate pingutused olnud , et me teeksime jah , otsustusprotsessid läbipaistvaks ja kättesaadavaks veebi vahendusel kõigile kodanikele , kes asja vastu huvi tunnevad . Enne , Viljar , kui ma annan sulle , ma tahaks Erki käest küsida , et Erki , ma kuulsin sind enne mainimas seda , et sa ütlesid , et sinu firma andmete pealt on 4 aastat tehtud riigieelarvet . Osa, jah. Et mis see tähendab , millised andmed on need , mida sest riigieelarve on samamoodi , ta ei ole nüüd demokraatia protsessi osa , aga selgelt on ta üks nagu oluline riigi juhtimise protsessi osa . et kuidas mobiilpositsioneerimise andmete alusel riigieelarvet koostatakse ? ja seal on üks probleem siis , mis on Euroopa või Schengeni põhine , et riigieelarve üks osa on see , et teada , kui palju turism toodab siis toob meie majandusse sisse ja kui palju eestlased oma reisimistega viivad välja . ja noh , seda on klassikaliselt tehtud küsitlusuuringutega piiride peal või kunagi , kui oli passikontroll , siis nende põhjal nagu eelkõige , aga et nüüd on nagu kättesaadavatest muidu andmetest on ainult olemas siis see majutusstatistikaga , et me ka ise teame , et kõik turistid ei majutu ja me ikkagi saaks teada , kui palju eestlasi välismaal käib nagu  ja noh , see on väga oluline , sest turism moodustab meie riigieelarvest siiski nagu olulise suure osa . ja sellepärast ongi , et seda turismistatistikat saab nii-öelda agregeeritud kujul nagu mobiilandmetest kõige täpsemad kätte , et need lihtsalt protsendid , kui paljudel turistidel on telefon , need on lihtsalt nii suureks läinud , et see on lihtsalt täna kõige parem kättesaadav allikas sellise statistika saamiseks . ja Eesti Pank on ka seda leidnud nii ja sellepärast nad kasutavad seda . Okei. Ma nüüd annan Villerile ja siis Liiale . Nii , et tegelikult on asjad nagu kaks poolt , et üks on inimeste privaatsus ja teine on avalik sektori läbipaistvus , mis mõlemad on meil põhiseaduslikud õigused ja mis mõlemad ka nii-öelda rakenduses on läbi põimunud , et kui avalik võim teab inimesest üha rohkem , siis peaks ka vastupidi ise olema piisavalt läbipaistev , et jah , meil on suhteliselt kaugele minev avaliku teabe seadus , meil on veebipõhised dokumendiregistrid , mida sellisel kujul on suhteliselt harva teiste riikide praktikas rakendatud , et kipuvad kuvama seda olukorda , mis on peale otsusse vastuvõtmist tekkinud . et me oleme üritanud seda edendada , Eeriga me teeme , tegeleb sellega , kaasav eelarve ja paljud muud toredad asjad , üks LIA idee , mida me ka osaliselt rakendame , on siis seotud kohalike omavalitsuste läbipaistvusega , kus meie kontor on seni teinud totaalseireid peamiselt juriidika põhjal ja kus me hakkasime siis ka võtma juurde seda poolt , et aga tegelikud otsustusprotsessid , kas päevakorrad , kas otsuse eelnõud , kas protokollid , stenogrammid on ka näha näiteks kohalikel volikogudel , et esmaspäeval kohtume
omandist liitudega sellel teemal erakonna seireosanaga, et seda annab nagu pisut edendada, aga ka kõik ei tule nii-öelda otse seaduse pügalast, mis tegelikult teeb ostusprotsessi avalik sektorit läbipaistvaks. Nii. Et head tahet ja terve mõistust on ka vaja. Jah, see on nagu niisugune uus väljakutse moodne sõna, et tõepoolest, et me näeksime, kuidas otsused sünnivad. Sest siis me saame ka, ütleme, aru, miks mingi otsus sünnib ja me saame ka enda nii-öelda küüneriha sinna sisse ajada. Aga kasutades ka seda võimalust teile infot anda, siis ma ei tea, kui paljud teist osalesid mingil moel rahvakogu protsessis. Aga selle sama rahvakogu idee najal praegu on kavandamisel ka üks infoplatvorm, mis on just ette nähtud selleks, et inimesed saaksid omavahel asju arutada ja teha ettepanekud, mis siis edasi lähevad juba nagu avaliku võimupoole teele. Nii et kodanikena see interneti keskkond annab meile võimaluse omavahel kõigepealt arutada asju, saada aru, mis on tähtis ja siis juba ka seaduse toel saada vastus meie algatusele kas riigikogust või valitsusest. Sest praegu kahjuks on ju selline olukord, et meil on küll petitsioon EE olemas, praegu käib seal usin allkirjade korjamine selle kohtulahendi kriitikaks, mis siis ühe tütarlapse kallal teostatud vägivalla suhtes ei võtnud nagu sellest õigusliku positsiooni, et meil lähitulevikus loodetavasti on paremad võimalused kodanikena nii-öelda oma ettepanekud riigi ametlike otsustusprotsessidesse sisse viia. Et nii palju on nagu lootust selle otsedemokraatia suunas liikumisel. Meil on vahepeal tulnud üks Twitteri küsimus ka, kuna see on inglise keeles tulnud, siis ma loodan, et ma nüüd saan õigesti aru, siin kasutatakse terminit blockchain technology. Nii palju kui ma tean, siis see käib kriptorahade kohta. Ja kui ma nüüd siis sellest õigesti aru saan, siis küsimus on see, et kas kriptorahade tulek vabastab inimese või kodaniku lõplikult valitsuse küljest või valitsuse alt lahti. Ehk et toob nagu sellesse riigi ja inimese suhtesse ja e-ühiskonna arengusse selle raha mõõtme ka veel juurde, et raha on üks asi, mis siiamaani on olnud suhteliselt nagu jäigalt valitsuste kontrolli all. Nüüd meil on tekkimas rahasüsteemid, mis ei ole enam kuidagi otseselt ühegi valitsuse kontrolli all ega valitsustega seotud. Kas te näete siin mingit märgilise tähendusega arengut e-ühiskonna jaoks või ühiskonna korralduse jaoks? Et kriptoraha on muidugi äärmiselt huvitav nähtus ja see blockchain technology võib-olla seda minu käest on vähemalt küsitud, et kas see Eesti nagu kogu see infohaldus ja avaliku võimu teostamine põhineb nagu kriptoraha süsteemi. Ja kriptoraha süsteemi, no see niisugun iseärasus on see, et kõik ajalugu salvestub, kõik tehingud on nähtavad, mis siis toimuvad seal rahadega. Et Eestis mingil moel on see süsteem ju toodud, ütleme, kui meie räägime isikuandmete kaitsest ja sellest, et me saame teada, kes meie logi failidele juurde pääseb. Et mingid elementid, ütleme, kriptoraha sellest loogikast on Eesti riigiehitusse sisse toodud. Aga milliseks kujuneb kriptoraha, ütleme, tulevik, kui need andmed kasvavad muidugi suurandmete nii-öelda hõivamisega saame me järjest paremini hakkama, kas seda süsteemi on võimalik mingil moel häkkida, tasakaalust välja viia. Ausalt öeldes ei oska ma praegu küll prognoosi anda selles suhtes. See on lihtsalt väga huvitav nähtus, mida tasub uurida ja jälgida. Ja lihtsalt väga hästi see teema kursi ole, aga nii palju, et kui ma tean, seal lihtsalt on mingid huvitavad arengud on toimumas, kuhu need lõpuks välja viivad. Seda me täpselt ei tea, aga üks nendest huvitavatest arengutest on Bitnation, mis on siis selline algatus, et kus üritatakse luua riiki, mis on nii-öelda riikid ülene, mis põhinebki selle blockchaini ka tehnoloogial ja et seal on nii-öelda nad üritavad praegu tõsta siis miljonit dollarit vist, et saaks seda projekti nagu edasi vedada.
aga nad on seal juba omavahel veidi tülli läinud , et noh , et see teema on lihtsalt nii keeruline , et aga noh , sellised asjad on kindlasti tulemas , et meie e-riigi või e-residentsuse projekt . ma just küsima , et kas see on meie e-residentsuse programmi konkurent ? jah , just , see on põhimõtteliselt meie e-residentsuse programmi konkurent , et selliseid asju juba hüppab üles , mis on riigi piiride üles , et justkui noh , siis kogukonna algatused , eks ju , et miks ma pean olema kõigi nende kodanikega ühises siis nii-öelda õiguslikus raamistikus , kes on siin füüsiliselt siin , et ma võin ju võib-olla kuidagi globaalsemalt olla , et need asjad on kindlasti ees , et mis kardinaalselt muudaks , eks ole , riigi tähendust kui sellist üldse . just , et jah . Kristjan . ja samas mõttes natuke , aga teistpidi taaskord , kui astuda ajaloos tagasi , et see cryptocurrency ju väga hästi jalgu olla ei saanud , kuni üks osapool sellest väga ei huvitanud , sellest kuritegevus , et ta on tõesti nagu lõhnavaba raha , et ta asub riiklikest süsteemidest väljaspool ja sellega saab teha siis olulisi ka mõjuvahendeid , et ta on teatud mõttes näiliselt demokraatlik , aga samas võib töötada täiesti demokraatia vastaselt , et ja teisest küljest ka , et kuna ta või see on siis piiratud ressurss , siis võib seal vaadata ka sellist deflatsiooni nähtust , et parem on , kui ma seda praegu ei kasuta . et tegelikult ju riik tahab , et raha oleks käibes , aga mul on mõte , kas seda mitte kasutada , kuna selle väärtus kasvab , mida rohkem sinna inimesi juurde tuleb , et see on palju ohtlikum kui inflatsioon , et ta on selles suhtes põnev nähtus , et ta on tehnoloogiliselt välja pakutud lahendus , taaskord inimestele , kes taolist probleemi pole kunagi õppinud haldama , et me näeme ainult neid üksikuid positiivseid külgi , aga see suur keerukus , mis sellega kaasa tuleb , on etteaimamatu , ehk see on siis klassikaline näide sellest , et me ei tea seda , mida me ei tea . Viljar . krüptoraha kohta ei ole mul midagi tarku öelda , täiendavalt lisada . see , mis puudutab mitteterritoriaalselt ütleme siis isikusamadust või ütleme meie e-residentsust , et noh , see on see probleem , et kuidasmoodi inimest digisuhtluses usaldusväärselt tuvastada . meie president armastab näidata siin karikatuuri , kus koerad on arvuti taga ja arutavad , et aga keegi ei tea , et ma olen koer , kui ma internetis olen . et see on jah , asja tuum , et kui me 2006-2007 tegime äriregistris 2 tunni kiirmenetluse , siis meil oli ka mõte , et aga pagan , et meil on jõle palju häid teenuseid , kus võiksid tulla juurde välisinvestoreid . aga kuidas me teame , et Mr. John Smith on just nimelt see õige John Smith , kes hakkab siin ühesõnaga oma ettevõtte , kinnisvara ja muude asjadega liigutusi tegema . et sellele nagu head lahendust ei olnud . praeguseks ütleme siis see e-residentsus , mis võimaldab nii-öelda ligi pääseda meie avaliku sektori ja erasektori teenustele , kus on nii-öelda vajalik siis autentimine , et ta on sellest nagu vahend , ta on puhtalt nii-öelda suunatud ainult meie enda teenustele , ta ei ole universaalne . et noh , nii on . me mitu arvamust oli siin publikust ka , ma mõned suhteliselt lühikesed kommentaarid võtaks , nii et kui teil on mingi pikem jutt , siis ei mahu enam kahjuks siia teemasse , aga mõned lühemad siit eest . selge , sealt oli vist enne , jah . ma siis üritan hästi lühidalt kokku võtta , mulle väga meeldis Kristjani see informeeritud optimisti termini definitsioon , et mulle tundub , et ma olen ka informeeritud optimist . sest et ma ei ole nagu nõus sellega , et meil ei ole lõhet , et see otsedemokraatia ja esindusdemokraatia teema on kuidagi , et meil on hästi palju informatsiooni käes , et mul on LinkedIn'i konto , mul on Facebooki konto , mul on Instagrami konto , mul on veel mõned sotsiaalvõrgustike kontod , ma arvan , et kõigi nende kontode peal on mul 2500 sõpra tinglikult kontakti ja nende hulgast on ka väga-väga ääretult väike protsent inimesi , kes sisuliselt arutlevad millegi üle , nagu Liia ütleb , et ta üritab algatada sisulist arutelu või mingit sisulist diskussiooni , et me saaks langetada informeeritud otsuseid . ja noh , ma ei ütle , et kõik mu sõbrad on nüüd nii-öelda Õhtulehe ja Kroonika kuldkliendid , et ma nagu tahaks kuidagi , et seda sisulist diskussiooni oleks nendes massimeedia või ütleme , tänaseks päevaks massiliselt levivates suhtlusvõrgustikes rohkem , et võib-olla ma siis lõpetan selle mõtte üleskutsega Kristjanile , et tee Facebooki konto ja algata sisulisi diskussioone . väga hea , aga ma kohe reageerin kiiresti , et kui sa vaatad seda Jevgeni Morozovi Net Illusion raamatut mõni aasta tagasi tulnud , et tema sõnum on juba siis , et kõik need kevaded , mis toimusid , et tegemist on sellise hiir ühes käes ja latte teises käes aktivistidega . aga kui sa päriselt peaksid siis minema tänavale piketeerima , siis neid ei ole seal
et meil on väga lihtne sellises keskkonnas tekitada ka selle pseudotõsiste asjade lahendusi, mis on tegelikult meelelahutuslikult suuresti ja seda vastutust ei võeta. Et selles mõttes ma ei arva, et ma lahendaksin selle Facebooki liitumisega. Pigem oleks märgiline, kui ma ei liitu endiselt. Ma selle Facebooki liitumise kohta kohe tahan küsida, aga meist oleks vastutus tundetu ühte teemat vähemalt nagu mõnede minutite jooksul mitte puudutada. Enne tahaks teie käest ka korraks küsida. Järgmise klikkeri küsimuse, mis on siis see, et kas e-kanalid võimaldavad sul lihtsamalt ühiskonna elu korraldamises osaleda. Ja seal on siis mitu erinevat valikuvarianti. Mis see A ja B vahe on? See B on vingem kui A või? Saan ma õigesti aru? B on see, et valikutega rahulikult. Just, B on see, et kasutan neid, mis on A, et kasutan, aga tahaks, et oleks veel palju rohkem kõik need asjad, millest Liia siin rääkis, et saaks kõike läbi näha. Aga C tähendab, et natuke ikka kasutab ka või? Et C on, et ei kasutab. B primmi oleks vaja. Kas hämada ka võib, et kuna me üritame isikuandmeid kaista, et vastan nii nagu tegelikult ei mõtle? Kuna meil puudub võimalus vaata kontrollida, kuidas sa tegelikult mõtled. Nii, on vist tehtud valikud, vaatame tulemusi. Suurim grupp ruumis ütles, et rahul. Et on olemasolevate, kasutab olemasolevaid ja on sellega rahul, et sellist edasimineku või veel rohkemat, neid on esialgu väiksem hulk ja siis on neid, kes ütlevad, et on, aga ei kasuta. Hüva. Miks ma ütlesin, et on vastutustundet, oleks jätta, või ma tunneks ennast vastutustundetult, kui me jätaks ühe teema kas või mõne minuti jooksul rääkimata, on, et vaataks korraks seda videot ja võibolla ma siis mingil hetkel lihtsalt, see on nüüd väga oluline, et siin oleks heli sellel videol. Võibolla ma siis umbes minut aega vaatame, siis võime selle video ka jätta edasi vaatamiseks inimestele YouTube'i. From you last week and I'm very disappointed. Oh yeah, what's the problem? Yeah, well, my BlackBerry is not working. What's about it? Run out of juice? No, no, it's completely frozen. Oh yeah, I can see that. I'll tell you what, let's try it on orange. That's got a few black spots, you see. Oh dear, yeah, sorry about that. Yeah. Well, how do you get my BlackBerry working? Well, it could be an application issue. But where do you store that BlackBerry? It's on my desktop. Well, you could try using a mouse to drag the BlackBerry to the trash. Then after you've done that, you might want to launch the BlackBerry from the desktop. Well, I've already tried that a few times. I mean, all it did was mess up Windows. Well, it might be worth waiting a couple of weeks. They got the latest BlackBerries coming in then. Well, could you give me a date? Certainly. Selle nüüd tõmmata maha ja küsida selle sama tahtmata nagu Kristjani Facebookis kuidagi eraldi teemat tekitada, aga Kristjan, kas sa mõnikord oled tundnud, et sa oled kuidagi teisel pool digilõhet tänu sellele, et sul Facebooki kontot ei ole? Ei ole, et kui tõele auanda, ma olen üks esimesi, kes registreeris ennast digikaardi peale, siis või ID-kaardi peale, et tuli see väike ringkiriselt tehnoloogide keskel, et siis ma ütlesin, stop, et siis ma ei võtnud seda, siis ma otsustasin, et kui kaua mul läheb aega, et ma ilma hakkama ei saa. Ja ma arvan, et see oli kuskil 5-6 aastat tagasi, siis ma enam ilma hakkama ei saanud. Ja enam-vähem samas kontseptsioonis mitte sugugi agressiivselt või reaktiivselt uute arengute vastu käitudes, vaid pigem ma üritan vaadata, et millal ma ilma hakkama saan ja mul tõesti ei teki kiusatust ka. Ausõna täiesti siirat ei ole tekinud kiusatust ka Facebooki sattud. Aga sa ei pääse sellest nii või teisiti, et kui näen, et pilti sa oled seal pildi peal, et tänas päeval leitaks siin igalt poolt üles. Aga paneb siin kohe üles. Meil oli kolmandik inimesi siin ruumis, kes ütles, et jah, et nagu eelmise küsimuse peal, et jah, et võimalusi on, aga ei osale.
ja uuringud ütlevad, et meil on kolmandik inimesi riigis, Eesti riigis täna, kes noh, funktsionaalselt ei isegi ei oskaks osaleda, et nad ei ole funktsionaalselt arvuti kirjaoskuslikud. Mu küsimus on, et kas Eesti ehitab eks e-ühiskonda, e-riiki, e-lahendusi, kas selleks, et see kõik jätkusuutlik oleks? Peame me suutma selle digilõhe kuidagi ületada ja need selle kolmandiku inimesi ka pardale saada või on pigem nii, nagu Liia ütles, et me jääme neid pabersedeleid veel tegema pikaks ajaks paraleelselt ja see, et meil kolmandik inimesi on teisel pool seda digilõhet just kui, et see ei peaks tegelikult meid häirima ja see meie jätkusuutlikust ei sega kuidagi. Mis te arvate? See digilõhe on muidugi erineva iseloomuga. Üks digilõhe ilming, mis meilt viimasel ajal pani sügavalt mõtlema, oli see sama interneti hääletusega seonduv. Kui ma vaatasin, kuidas ühe või teise erakonna hääletajad käitusid ja kui oli näha see, et Keskerakonna hääletajad ei kasutanud seda kanalit, siis ma küsisin nagu enda ja käest veel lisaks, et aga miks? Ja millena ma välja jõudsin on ju see, et tegelikult Eesti venekeelne elanikkond ei kasuta nii palju neid digitaalse või e-riigi võimalusi, kui seda teevad eestlased. Ja see ei ole ainult nüüd interneti hääletuse nii-öelda järeldus, vaid see on ka e-teenuste tarbimise uuring, mis toob täiesti selgelt välja selle digilõhe ja minu meelest selle digilõhega me kindlasti peame tegelema, sest selle e-riigi ehitamisel on ju nii, et kõik need e-teenused, et nad omavad väärtust ja ainult siis, kui tegelikult inimesed neid kasutama hakkavad. Me ei saa sundida, et inimesed neid kasutavad, aga kui selle taga on selge niisugune oskamatus, noh, kõrvale jäämine sellest, siis on see riigi teema. Ja mina küll tahan omalt poolt ka nagu rõhutada seda ja samme astuda, et meil oleks venekeelsele elanikkonnale suunatud sellised koolitusprogrammid, mida Eestis on tehtud, kas või see Look at World programm, kus väga palju minu põlvkonna inimesi said nagu tere tuttavaks vähemalt selle digimaailmaga, et venekeelse elanikkonna jaoks sellist spetsiaalset programmi oleks päris kindlasti vaja. Viljar, ma nägin siin kaasa noogutamas aktiivselt Liia jutule. Mis arvad, kas me selleks, et e-ühiskond Eestis oleks jätkusuutlik, on meil vaja digilõhe ületada? Proovida sellega tegeleda vähemasti. Ta küsimus on, et kuhu poole vaekaus kaldub, et kuhu nii-öelda suur massiiv läheb, enne kui Kristjan ka niimoodi võib kaasa tulema. Et meie ju varastasime oma ID-kaardi soomlastelt. See on puhtalt nende ühesõnaga projekt. Soomes on täna vist digialgirja nende siis selle ID-kaardi selle osa kasutajad kuskil 50 000 rindis või midagi taolist, 5 miljon elaniku juures. On selge ühesõnaga, et noh, sinna peale, nagu, see ei ole massiiv Soome mõistes, sinna ei teki ühesõnaga sellist teenust arendamist peale, kui neid teenuste kasutajad on üle poole rahvastikust, nagu on Eesti. Aga siis tuleb nagu teine poole, me oleme jõudnud sinna poole, kus suurem osa sõnaga kasutab elektroonilise autentimisel põhinevaid teenuseid. Ükskõik, siis nii-öelda täpselt millised, et mis selle ülejäänud seltskonnaga teha, et noh, kui sa arendad nagu ühtega ja nii-öelda samas hoiad ka nii-öelda selle paper poole käibes, ükskõik, kas see on e-valimised või muu sõnaga, et siis noh, see on kalliks, et kardane sõnaga, et lõpuks nii-öelda lihtsalt see raamatupidajad saavad võidu ja sõnaga ja ütleme siis need ilusad põhjendused, et tuleb ikka kõikest nii-öelda hooldkanda nagu ei kaalu enam üles. Et üks hea näide on, mida meie kontor praegu veab, üks ametkondade vaheline töörühm, me nimelt avastasime, et taanlased on meist ette jõudnud riigi ja kodaniku vahelise suhtlemisega. Meil kõigil on ju tegelikult eesti.ee lõpuline meiliaadress, täitsa turvaline keskkond muide. Ma ei tea, julgen küsida, et kas te kõik olete selle seadistanud endale riigiportaalis? Ja. Aitäh. Tänu trahvile ma ka eelmisel aastal. No jah. Et tegelikult, kui kaua sõnaga riik ajab taga oma kodanike või oma ettevõtteid selleks, et teile midagi menetluskorras kätte toimetada. Ükskõik, kas on haldusmenetlus, kohtumenetlus, tsiviiltäitemenetlus, pankrotimenetlus, mis iganes.
et noh, täna ta ajabki neid niimoodi taga. Ja taamased sunnikud tegid selle aasta jooksul selle lõpuks kohustlikuks nii kõigile füüsilistele kui juriidilistele isikutele. Mingi 10% on, kes siis sellest reeglist, et avalik võim suhtleb temaga läbi siis selle riigiportaali põhise ametliku meiliaadressi. Et umbes 10% on need, kes erinevate põhjustel tahatsid endale erandi tegemist, et noh, mis iganes erinevad need põhjused on, digitaalne kirjaoskamatus ja kõik muu osanaga, et noh, nemad on seal maal. Meie nagu teeme esimesi samme, et selles mõttes meie e-riigi üle ukstumisega ei maksa ka nagu piirituks minna. Kristjan, Erki? Jah, ma panin tähele just eelmise aasta statistika järgus, kus interneti penetration uuritakse, et lääne riikides juurde kas pidurdub ja arenevates riikides siis kasvab juurde. Ja see sõnum oli, et arvatavasti jääbki sükkane viiendik inimesi teatud mõttes interneti vabaks, et neil ei ole seda vahetult vaja. Ja selles suhtes me peame küsima, et kas see on selline halv lõhe või hea lõhe. Ja siis sa peaksid vaatama, et mis ressursse inimene on. Et inimene on majanduslik ressurss, et ta teeb tööd, tekitab raha ja kõike muud. Seal võib olla seda e-värki vaja oma tegevuse efektiivsuse kasvatamiseks, aga ta saab ka ilma hakkamata. Teine ressurss inimene on seotud sõjalise ressursiga, et puhas kahurliha mõttes. Et see muutub ka üha rohkem nagu iireklikki värgiks ja sõjaväed muutuvad väiksemaks. Ja kolmas ressurss, mille me vähem mõtlema, on see, et inimene on poliitiline ressurss. Ja nüüd on näha või võib tajuda, et seda poliitilist ressurssi üritatakse kõige rohkem õngitseda selle e-riigi kontseptsiooniga, et meil on vaja seda hääleta, et meil on vaja seda, kes oleks poolt selle suhtes, mida mina arvan. Ja see hakkab muutuma selliseks kardetavalt demokraatia halbu külgi esile toobaks nähtuseks. Et me ju teame neid ütlusi, et demokraatia ei ole parim juhtimisviis, aga see on ainukene, mis enamust rahuldab. Aga selline pinnapealsus ja ära räägitavus ja see kergesti klikki välja meelitamine. Et ma tükk aega käisin teadlikult, sõitsin linna hääletama selleks, et ma mõtlesin, et kui ma tahan hääletada, et ma pean neid, noh, seda väljendama seda tahet. Kuigi mul on võimalus seda ID-kaardi vahendusel teha. Ja eelmine aasta, kui oli üle kohalikele omavalitsustele ID-kaardi või e-hääletuse tõttu hääletamine tegemata, kuna see oli nii mugav, et ma unustasin ära. Ja see kord ma läksin ametlikult uuesti koha peale, et selles suhtes paistab, et inimressursist on alles jäänud see põhiline osa on see poliitiline osa ja seda siis e-värgiga kõige rohkem kasutatakse. Erki? See digilõhe, selles mõttes mul on tunne, et kui me räägime digilõhest, et see on esiteks, et see on asi nagu, mida on võib-olla veidi lihtsam ületada kui näiteks palgalõhet, et kui me võrdleme kahte erinevat asja. Ja selles mõttes tasuks siin kindlasti väga palju panustada, sest sellest sõltub, et kui me positsioneerime Eestit nagu riigina, mis tahab enda edu üles ehitada e-lahendustele, et olla optimaalne riik selles võtmes, et siis me kindlasti peame tegelema digilõhe elimineerimisega, et täpselt, et kui me jätame mingi osa rahvastikust nagu just kui protsessidest välja, siis ilmselt see tuleb meile väga valus hinnaga nagu mingi hetk tagasi ja võib nagu hakata meie nii-öelda siis seda jätkusuutiku edulugu vähendama, et selles mõttes kindlasti sellega peab tegelema ja sellest rääkima ja jah, tegema programme, eks ju, et mis seda aitaksid vähendada. Viljar? Kolmandiku rahvasprotsessidest eemale jätmine on probleem. Aga mul tuleb meelde, et kuskil 15 aastat tagasi kirjutasin ma Justiitsministeeriumis ühte seaduseelnõud, notariaalse tõestamise kohta tõestamisseadus. Ja seal on ka eri sätted selle kohta, et kuidas notariaalses tõestamises saab osaleda inimene, kes on kas invaliid, näiteks see näe ega kuule, või kes on kirjaoskamatu. Et ma arvan, et kuskil mõnekümne aasta pärast, ütleme selle 30% asemel on meil siis ka umbes samasugune osakaal elanikkonnast, nagu on tänapäeval kirjaoskamatutel. Ja probleem laheneb ajas. Jah. Hüva, me oleme nüüd kohe teeme oma viimase klikkeri hääletuse ja siis oleme selle aruteluga lõpuli jõudnud, nagu kellelgi nüüd veel selle digilõhe teemal midagi on sellist, mis on kiiresti öelda, mis kindlasti pakitseb, et tahaks kindlasti välja öelda, siis sellised mõnekümne sekundilised võimalused veel on, ole hea. Mul on selline küsimus, et kiire küsimus, et
et kui me oleme nagu sõdu , kahuriliha ja majandusliha ja kõik muu liha , et kas me siis ei peaks mõtlema sellele , et me oleme mingi näiteks teadmuslik liha ka vahepeal , et see näiteks parandaks meie probleemi . ja sa võidki personaalselt luua sellise illusiooni , et ma olen väga väärtuslik inimene , eriti hommikul peeglisse vaadates , aga ja siis optimistina päeva sisse rühkides , aga meie individuaalsest valikust väga vähe sõltub . et me näeme , et see keeruline süsteem optimeerub kuhugi ja hetkel ta optimeerub sinna , et ja ilmselt järgmises sektsioonis me näeme ka , et see keskklass , seda rasket tööd tegev ja kõrgemat palka taotlev keskklass kaob ära , automatiseeritakse välja sinu enda poolt , kuna see on see kõige tasuvam töö hetkel . ja siis mis sinust järgi jääb ? Ainukene on see hääletusbitt . hüva . Ma ainult selgitan siia juurde , et kui me arvame , et ütleme , see interneti teel hääletamine on meie valimisaktiivsust kasvatanud , et tegelikult see on minimaalne , et see , miks inimesed poliitikast kõrvale jäävad , on palju keerulisemad põhjused kui see , et ei saa valida . et ja kui ma rääkisin vene ühiskonna või vene kogukonna nagu hõlmamisest selle e-riigiga , siis see ei ole , sellel võib olla mingi poliitiline tulemus ka , aga eelkõige on , see tähendab nagu noh , inimeste võimaluste avardumist . ja see on nagu ühiskonna minu meelest terviku huvides , et kui me seda e-riiki ehitame , siis võimalikult paljud inimesed saaksid tast kasu sel moel , nagu nemad kasu võivad saada . see ei pruugi olla seotud mingi poliitilise käitumisega , see võib olla seotud ka sellega , et inimesed orienteeruksid üldse noh , Eesti ühiskonnas , Eesti õiguskorras , et nad oskavad infot otsida , et nad teavad oma õigusi ja selles suhtes me saaksime nagu Eesti ühiskonna arengut palju rohkem nagu ühtlustada , need vastuolud ja vahed , mis meil praegu on , need ongi noh , omamoodi probleem , julgeolekuprobleemina tajutakse seda ja ma arvan , et e-riigi arengus nagu noh , jah , tuleb vaadata neid erinevaid noh , sotsiaalseid gruppe , kes meil on ja nendele adresseerida ka riigi poliitikat . nii , aitäh ! Teeme oma selle teema klikkeri küsimuse ka ära ja siis on see paneel kohe ka lõpule jõudnud . Viimane küsimus , see nüüd ei pretendeeri mingile teaduslikule tulemusele , eks , aga ta kordab natukene seda küsimust , millest me siin enne rääkisime . Küsimus on , et kas te teate kedagi , kes on teisel pool kas teie tutvusringkonnas või perekonnas on keegi , kes on teisel pool digilõhet ja seal on digilõhet üritatud natuke defineerida ka ? Küsimus on Eesti kohta , on ju ? Kas Facebooki tutvusringkond see tuhandest inimesest ? aga endiselt on niisugune virtuaalne tutvusringkond , et see välja mõeldud , et . tundub , et on klikid ära tehtud ja võtame tulemused . nii et tundub , et need palju põhjalikumalt läbi viidud uuringud , mis ütlevad , et meil on suur hulk inimesi , kes selles e-ühiskonnas täna ei ole võimelised osalema , et see ikkagi ka siin ruumis kiirelt kontrollides on tõe . kas siin võiks teha üleskutse kõigile , kellel on tutvusringkonnas selline inimene , palun aidake ta teistpoole digilõhet . see on teaduslik probleem ka , et siin on üks inimene , kes on see mitte inimene ja kuna te kõik tunnete teda , siis enamus ütlevad seda sama inimest . sama inimese kohta , just . hüva , suur aitäh panelistidele . suur aitäh publikule aktiivselt osalemast , loodetavasti saite kõik asju , mille peale edasi mõelda , mis puudutab e-ühiskonda ja e-ühiskonna jätkusuutlikkust . aitäh !